suliffeqatigissavara, siulersuisuunerani ilaasortaq Hans Peter Poulsen. Hans Peter, massakkut killiffissi qanoq igaajuk? Massakkut killiffipput takujuminaatsipparput qanoq inernilivissanerlugu, tassami ajugaaffeqarlunilu aamma kinguariarlugu imaattoq ingerlagami, kisiannili suli nunami immikkoortuani illoqarfiit angisuut suli amigaatigalugit. Kisianni taamaakkaluartoq takusinnaavarput aamma eqqartueqarpoq pisinnaasoq, tassa kinguariaateqarsinnaalluta, soorlu taanna aamma takugipput, kisianni massakkut unnuk maani ajunngitsumik ingerlavoq. Suli inuit nuannappugut aammalu Siumukkut ataatsimuuleraangamik nuannersumik aamma taanna ingerlattaramikku. Tassa maluginiarpara illoqarfinni allanilu aamma kinguariallattaartusi. Arlaatigut taanna sumi peqquteqarsoraajuk? Tassami naalakkersuisooqatigiinnitsinni aalajangersaavugut inatsisini annertuunik ukiut marluk ingerlanerani. Taakkua sunniutaat suli inuit malugisinnaanngilaat, aamma taamaakkajunngilaq, ingerlaannaq malugineqarneq ajupput. Taamaammat suli malugisimanagit pitsaaqutissai, pasilluarsinnaavara qisuariartoqarpat qinersinerup taamaalinerani. Arlaatigut immaqa ersarippallaanngilasi imaluunniit suna peqqutaasinnaava? Naa, allannguutissat inatsisit annertoorujussuit pisariaqartullu ingerlannikuuagut. Allaanerutilissagaluarutsigu taava immaqa periarfissaqassagaluarpugut qinersiviup ilivitsoq naalakkersuisooqataanitsinni, kisianni taamaannikuunngilaq. Kisianni akisussaaffimmi tigusilluta taava allannguinerit annertuut ingerlannikuuagut inatsisit pisariaqarsorisagut. Taakkualu tassa taakkuupput kinguneratigut, ukiup ataatsip ingerlanera marluk ingerlanerani kingunissai malugineqartussat. Tassa Siumut Folketingimut ilaasortarisimataa Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqamut nuupput. Taanna arlaatigut peqqutaaqataasinnaava? Ata, Siumumiikkallarami aamma qinernerarluartarpoq. Aamma siullermeertumik Inatsisartunut qinigassanngortippoq. Taamaammat assigiinngillat taakkua qinersinerit marluk. Sunniuteqarsimasinnaanersoq taanna akisinnaanngilara toqqaannartumik. Tassa unnuk suli naanngikkaluartoq qanoq naatsorsuuteqarfigaasiuk? Tassami takusagut takuagut aammalu nalilersussallugit aqqutaani. Kinguariallassinnaanerput taanna naatsorsuutigisinnaasatsitut eqqartoreerparput periarfissaasoq, kisianni soorunami neriulluta taamaalissanngitsoq. Taamaakkaluartoq takusagut massakkut tassa immaqa ernumassutigisinnaasatsinnik immaqa inissipput, kisianni ajunngilagut massakkut. Tassa oqaatigivat naatsorsuutigereersusiuk kinguariarnissaq. Arlaatigut iliuuseqarfigigaluarpisiuk? Imatut naatsorsuutiginagu kinguariarnissarput, kisianni periarfissatut isigalugu qanoq iliuuseqarnerput ullut tamaasa nalilersuisarpugut. Qineqqusaarnitsinni pingaartissimavarput timitalersinnaasagut uagut qinigassanngortiffiginiarlugit neriorsuuterpassuarnik qineqqusaaruteqanngilagut, pitsanngorsaatissanik ingerlatitseqqiinermik qineqqusaaruteqarpugut. Aamma ajunngilaq taamatut ingerlagatta. Ullut tamaasa nalilersuinitsinni tassa taakkorpiaapput aalajangiisartut ullup qanoq ingerlanissaanut. Taamaammat tassunga killikkutta nalilersueqqikkumaarpugut aamma. Unnuussinnera qanoq atussuisiuk? Tassa Siumukkormiut ataatsimuuleraangamik Siumukkormiunut nipilersuutinut tulluartunik taava nuannisassaagut. Kisilluarina. Qujanaq. Tassa maani Katuaminngaanniit studiumut uteqqissuugut nipitulaarnermut. Katuamiit studiatsinnut uteqqippugut, taava maanna Naleqqamut ingerlaqqissuugut suleqatitsinnut Maria Kuitse. Nuannassimassapput. Naleqqakkunni Nuummut maannakkut pulaaqqippugut. Maani nuannaattupilussuupput aammami kisitsisit sineriammi maannamut kisinneqalersimasuni erserpoq tassa siuttuniittut. Nikorfaqatigaaralu Naleqqap siulittaasua Pele Broberg. Pele, sunaana iluatsikkassiuk? Immaqa oqariartuuterput sineriak tamakkerlugu inaartortitseqataaniarluta. Taamaammat sineriammiit tusaaneqarsimanerput malunnarpoq. Suli unnuk ingerlavoq, suli kisitsisit saqqummeqartussaapput, qanoq naatsorsuuteqarpit? Naamik, tassa unnummut uanga eqqoriavallaarniannginnama, kisianni imatut paasisinnaavara sineriammi avannaani sualummik qiviaraanni peqataatitsiniarneq annertooq kissaatiginarpoq Naleqqamiit. Taamaammat qinersinerup inernera naammassereerpat nalilersuineq piumaarpoq. Aamma kisianni ersarissumik taanna Naleraq qinerneqarsimanera sineriammi immaqa inoqarfinni malunnarnera nuanneqaaq. Uani aamma tassa siuliani aki apersorakku aperigaluarpara. Kisianni illit partiit siulittaasuattut apererusunnarputit. Nunaqarfinni allaat siuttuuvusi. Qanoq iliorassi, sunaana iluatsikkasiuk? Uagut qanoq iliorpallaanngilagut, tunngaviatigut Naleqqap sineriak tamaat ineriartortinnissaanut oqariartuuteqarpoq, tassa tunngaviusumik anguniakkatta ilaat. Taamaammat siulittaasup sorliugaluarpalluunniit immaqa amerlanerit immaqa naatsorsuutigisimagaluarpaat Hans Enoksen siulittaasuujunnaarmat nunaqarfiit imminerlugit iluareqqusaarneq illoqarfissuarnut pissasoq massakkut takutippaa, tassa politikkerput tusaallugu aamma inoqarfiit, nunaqarfiit mikinerit, illoqarfiit tusaasimagaat naamik allanngortoqanngilaq, anguniagaq suli tassaniippoq kalaallit salliutillugit sineriak tamaat. Uani kingullertigut nunatsinni pisut eqqarsaatigissagaannilu nunarsuarlu tamakkerlugu ila oqallinnerit. Massakkullu taamatut kisitsisitigut inissinnersi tupaallaatigiviuk? Ja, soorunami. Tassami malunnarnikuugami ilaatigut inuttarsiuineq pinikuusoq. Ilaatigullu nunatta avataaniit pissutsit aallaavigalugit inissittoqartoq. Kisianni nuanneqaaq politikki taava amerlanerit sammisimagamikku taanna tulluusimaarutigeqaara. Unnuk ingerlanerani qanoq neriuuteqarluarpit imaluunniit qanoq naatsorsuuteqarpit? Neriorsuuteqarpunga ukunannga nuannisassasut inernileereernata, taamaammat nuannisarnissaat neriuutigaara. Tassami sapaatip akunneri tallimat ulapingaatsiarnikuuvugut. Aana naammassinera nuannaarfiuvoq kikkulluunniit qanoq pigaluarpata. Qassit tungaanut maani samaarpisi? Naluara, naammassinissatta tungaanut. Unnussiorluarisi. Qujanarsuaq, sineriammilu aamma tamassi. Naleqqakkunni qujariarluta studiamut uteqqissaagut. Simut qujavugut. Nuannisalaavissorput Naleqqakkut. Suu ilaana, nuannisarpaseqaat. Aap. Noah, tassa nunarput isigeriaratsigit. Pavia Nielsenip unnuup ingerlanerani aamma oqaluginikuuarput. Taassuma ilaatigut eqqaavaa aalisarnermut inatsit nutaaq. Aalisarnermut inatsit taanna uterfigeriaratsigit. Qanoruna pissaaneqartigisoq? Tassa uku aalisarnermut inatsimmi pineqartorujussuit sinerissap qanittuani aalisarnermi qaleralinniarneq taanna isumalluutaasorujussuugami. Uummannap sullua qaleraleqarfissuuvoq, qaleralik qitiusorujussuuvoq qaleralinniarnerlu Uummannap sulluani. Taava taanna qaleralittassat niuerniutaasinnaalerneranni pissutsit taakkua Paviap eqqartorpai aalisarnermut inatsit nutaaq atulersoq ippigineqarmat, taava Pavia Nielsenip unnuk siusinngaatsiartorujussuuvoq, suli kisitsisit takusaqanngitsugut. Annerusumik Pavia Nielsenip malinnaassutoqqap unnummut eqqaareerpaa tassa aalisarnermut inatsisip inuit partiitoqqaniit nussortippaat. Taanna qitiorpasittorujussuuvoq, taava Upernavimmeersuuvoq Jens Napaattooq, Upernavimmi najugaqarpoq. Upernavik qalerallit saniatigut aamma qilalugaqarfissuuvoq. Qilalugartassat nungukkaangata aammalu inuit takusinnaagaat qilalugarpassuit takuneqarsinnaasut suli. Taakkua Jens Napaattuup aamma nipituuliutigisartorujussuugai. Tamakku aamma pissutaaqataasinnaapput, tassami ila ukua qitiusorujussuit sinerissap qanittuani aalisarneq, qaleralinniarneq, taavalu pisuussutinik unammisussutinik allanik atuineq qilalukkakkunni, tamakkuninnga atuinerit aamma pissutaaqataasimasinnaassorujussuupput. Taava illit aggerfiit Kujataa qiviariarutsigu ila qanga siumoqarfissuaq. Kujataa oqaatigineqarsinnaavoq siumoqarfissuuvoq. Siumoqarfissuunikuuvoq. Aap. Henrik Nielsen Aqqalooqakkit, Henrik Lundikkit, Junnukkut, Kujataaninngaanneerput, Simon Simonsen aamma siumut sinnerlugu Kujataa Qaqortumi borgmesterinikuuvoq. Taakkullu aamma ila massakkut Simon Simonsen Demokraatit sinnerlugu qineqqusaarpoq. Aap. Kujataa siumoqarfissuunikuulluni takusinnaavarput Nanortalimminngaanniit aamma Demokraatit siuarujussuarsimasut. Qaqortuminngaanniit kisitsisit suli pinngilarput. Aap. Kisianni takorloorneqarsinnaasoq soorluuna Siumumiit Demokraatinut nussorsimasut, ilaa. Suu. Tassa Junnukkut nalaani, Henrik Lundikkut nalaani, Aqqalooqakkut nalaani, tassa Siumut 30 procent sinnertuaannarnikuuara. Suu. Aamma una uterfigilaarniarlugu ila Uummannap sullua eqqartoratsigu Uummannami Jens Frederik Nielsen taaguunneqartorujuusimavoq. Qinersinernut siuliinut sanilliutissagaanni, imaluunniit qinigaaffiit siuliinut sanilliutissagaanni aalisarnermut tunngasut Demokraatit uuma qinigaaffiup naajartornerani pingaartumik aalisarnermut inatsisip oqallisigineqarnerani Jens Frederik nipituuliortorujussuunikuuvoq. Aammalu Uummannap sulluani qaleralik taama isumalluutaatigitillugu aamma taassuma aalisarnermut inatsisip ippigineqartumik aallartinneqarnera tassani aamma pissutaaqataasimasinnaavoq, aalisarnermut inatsit akuerseqataaffiginiarnagu, Demokraatit nipituuliornikuummata. Tamakku aamma tassami ulluinnarni inuit qanitatik tamakkua najoqqutaralugit isummersorsimasinnaalluarput. Noah, qinerneqarnerpaat tassa taakkuupput naalakkersuisunngornissamut isumaqatiginninniartussat. Oqaluttuarisaanitsinni arlaannik pisoqarnikuua? Ataasiaannaavilluni Inatsisartunut qinersinerup kingorna partiini anginersanngortoq naalakkersuisunngortitseqataanikuunngilaq. Lars Chemnitzip siulittaasuunerani Atassut ataasiarluni nunatsinni partiini anginersanngoraluarnikuuvoq. Kisianni taamani Atassut avaqqullugu Siumut taavalu Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuliorput Atassut partiini anginersaalluni illuatungiliuttunngortoq. Kisianni tamatuma kingorna tamatigut partiit anginersaasoq taannaajuaannarnikuuvoq naalakkersuisuni siulittaasuutitaqartoq. Aap. Kisitsisinik aamma peqqinnikuuvugut Toora. Suminngaanniimmita massakkut kisitsisinik paasisaqalerpugut? Aap, tassa Qaanaaminngaanniit kisitsisit pissarsiarivagut Qaanaaminngaanniit. Imatullu isikkoqarput tassa Qaanaami Siumut siuarialaarsimavoq 5,3 procentimik, Naleraq siuariarsimavoq 12,7 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 14,0 procentimik, Atassut siuarialaarsimavoq 1,9 procentimik, Demokraatit siuarialaarsimapput 4,7 procentimik, Qullerlu ataatsimik taaguunneqarsimalluni. Ukua aamma soqutiginartarmata nuisilaassavagut tassa Qaanaami taaguunneqarnerpaasimavoq Ujuut Olsen Siumuminngaanneersoq, tulleralugu Aleqatsiaq Peary Siumuminngaanneersoq, taavalu Inuit Ataqatigiinneersoq Mikissuk Thomassen pingajuattut inissippoq 50-init taaneqarsimalluni. Uani aamma takusinnaavarput tassa Avanersuarmiut aamma tassani arlaqartut taaguunneqarnerpaat qulit akornanniittut. Kisianni tassa Siumut taaguunneqarsimasoq uani takusinnaavarput. Atagu ukua nuiseqqilaariarutsigit taaguunneqarnerpaat imatut inisseqqapput. Qanoq ilissi isumaqarfigivisigit? Kuupik Clausen, qanoq oqaaseqarfigivigit? Aappi, Qaanaami qangatuut, qanoq oqassaanga, qangatuut taaguisimapput Naleraq eqqaassanngikkaanni siuariangaatsiarsimasut. Taamaattumik Qaanaarmiut nunaqarfiilu 74 procent tikillugu qinersiartorsimapput, taavalu aamma oqaasigisariaqarluni Demokraatit siuarialaarsimasut. Siumut siuariangaatsiarsimasoq. Taavalu aamma Naleraq soorunalimi piniartut aalisartullu partiiattut imminut imaluunniit sassaalleramik. Aap. Siuarsimasoq. Jens Erik. Aap, Siumut taavani siuariarsimasoq tassa taanna malunnartorujussuuvoq. Aamma Naleraq. Una paasiuminiaatilaarpara IA kinguariarsimasoq. Mikisuk uanga aamma isumaqaraluarpunga assut sulilluartoq. IA-minngaanneersoq Inatsisartuni sulilluartorujussuugaluarpoq. Taamaattumik kisianni ukua nutaat Ujuut Olsenikkut Aleqatsiaq Peerikkullu aamma taakkua Qaanaaminngaanneersut, Qaanaami ulluinnarni malinnaateqarluartuupput. Taamatut Taava panippat ulluinnarni Qaanaami malinnaateqartumik sulialiupput. Aamma nipikitsuunngillat. Taamaattumik Siumup taamani inissisimanera soorluttaaq Naleqqap unattaavi aamma Qaanaami suliaqarlualaartuusoq nalunngilara, piniartoqarfiullunilu taamaattumik tupinnanngitsumik taakkuupput siuarnerusut. Uani aamma takusinnaavarput tassa Jens Frederik Nielsen aamma tassani taagulluarneqarsimasoq taama oqarsinnaavoq Avanersuarmi uku arlaqarmata aamma Kuupik Kleist. Ja, tassa Jens Frederik. Tamatigut immaqa taagunneqarnerpaat qulit akornanniittuarpoq. Amerlanertigullu normitsiusarluni. Taamaattumik Demokraatit tassami takussavarput, takussavarput aasiit, Aasiaallu Nuullu saqqummerpata qanorpiaq pisoqarumaarnersoq kisianni manna tikillugu siuttoorpasipput. Demokraatillu Nalerarlu. Aap, tassunga killilaariarluta uteqqilaassaagut Nuamut aamma Nuunnumut takanna. Aap, tassa Erik Jensenip. Aap. Taanna atukukkujuarlugu. Erik Jensenip illoqarfianut maanna pissaagut, tassa Sisimiunut. Suleqaterput Ole Petersen, suaniippimita? Tassa katersortarfimminngaanniit ingerlaqqikkatta kangimut aqqusinersuakkoorluta Hotel Sisimiut neriniartarfiani Nasaasaami maannakkut isersimavugut, tamaaniipput Siumut Sisimiut. Oqaloqatigissavaralu aamma Siumut Sisimiut siulittaasua René Lennart Frederiksen uunga piareertilaarlugu. René, unnuk manna qanoq ippisi? Ajunngitsorujussuuvugut eqqissisarniarlutalu, nippattarlutalu, erinarsorniarlutalu, unnuaq atorparput nuannersumik. Tassa maluginiagaqarsimassaasi kisitsisit nuillattaarneranni Siumut. Tassa immaqa naatsorsuutigisatsinnik kisitsisinik kinguariallattaannguatsiartoq. Qanoq ilisigisiuk maannamut? Kisitsisit tassa takullattaarpagut aamma soorunami eqqarsaammernarput, kisianni aamma politikki eqqunniarsarisarput imaannaanngitsuuvoq. Pensioninik tunngappata, angallannermut tunngappata, allanulluunniit tunngassuteqarpata taakku akisussaaffiit tiguniarsimavagut ingerlanniarsarisimallugillu. Qinersinissap suaarutiginerani ullumikkumut tassa aamma ilissi ulapingaatsiarpusi qineqqusaartitasi arlallit Sisimiuni sassartinnikuuasi aamma illit ilaallutit. Kingumut qivialaarukku ullut taakku qanoq issimappat? Qasunarpoq. Kisianni ilimagisanni nukissaqarneruvunga. Kisianni aamma toqqissiallannarpoq maanga killilluni. Tassa nuppaaluit sassartinnikuuasi kisianni aamma tullissaqarpoq ilaa qineqqusaartitsinerit tulliit kommunimi ingerlattussaagassi. Unnuk manna, unnuaq manna, unnuaq mannanngormammi ilaa. Ai? Unnuaq mannanngormammi massakkut qassit tungaanut maaniinniarasi. Ulluinnaallunilumi aamma immaqa amerlanerusimassagaluarpugut weekendiusassuusimasuuppat kisianni ulloq nuanneqaaq assut. Nipilersortoqarlusilu? Suu ilaana. Frederik Enoksenimut atilik nipilersortuuvoq aamma nuanneqaaq assut. Tassa tusaanngitsuulaarakkuuna qassit tungaanoortusi? 2 minutsit immaqa matumasi. Aa, 2 minut matumasi, aap, taanna. Tutsarfiulaarunarakku tununniittut nipilioriarmata. Kisianni taava tassa soorunami malinnaanersi immaqa maanngaanniit ingerlagussi ingerlasiinnassavarsi. Takussavarput imaassinnaavoq anisitaasugut kisianni allamut immaqa nangikkiarumaarpugut. René Lennart Frederiksen, Siumup Sisimiut siulittaasua. Qujanaq alakkalaarsinnaagassi, unnussiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Siumukkormiut bye allallu. Sisimiunut Qujavugut. Tassa oqaatigereerpaa aamma sumiiffimminni aamma nuannanneq immaqa ataatsimuualaarneq unitseq. Aamma oqaatigisinnaavarput sumiiffiit ilaanni unillattaalerput ilaa. Suu. Unnuaqeqqata tungaanut ingerlasissaapput. Makkua sutorniartarfiit kateriffigalugit taamatut katerisimaartut ilaa killeqartinneqartarmata taakku unnuaqeqqanut ulluinnarni tusarmata tassa. Matullattaalerpaamik ilaa nuna tamakkerlugu kisitsisit utaqqisagut taakkua tassa ilimagereerparput sivitsuloorsinnaajumaassanersut ilaa. Taama pisoqalinnguatsiarami taamaattumik unnuaqeqqa qaangaatsiarniarpasippaat. Takussavarput ataaserluunniit aamma qaangerumaarnera. Ilaa. Tassa massakkut kisitsisit 44 procentit takereerparput. Aamma kisitsisit takitippaat Siumut kinguariartoq Inuit Ataqatigiillu. Nunarsuaq tamakkerlugu politikki qiviaraanni ajorsarujussuarteqaraangat arlaannilluunniit kisitsisinik annaasaqarujussuaraangata siulittaasut tunuartarput. Soorunami oqarsinnaanngilagut partiit uku qanoq inissisimanerat pillugit, kisianni taanna arlaatigut oqaluttuassartaqarpa? Tassami nunatsinni tamanna pisarnikuuvoq. Partiit Naalakkersuisuni siulittaasuutitaqarnermi annaasaqartut siulittaasui taarsertarnikuupput. Soorlu 2009-mi siullermeerutaasumik ukiut namminersornerulernitsinni ukiut taakku tamarluinnaasa Siumut siuttooreerluni Inuit Ataqatigiinni taamani qaangerneqarmat Siumup siulittaasua taarserneqarpoq. Taava aamma ilaa paarlaakkaluarnikuupput, Siumut Naalakkersuisuni taamani aamma siulittaasuutitaqalerpoq Kim Kielsen siulittaasunngorluni. Taava aamma tassani piffissami Inuit Ataqatigiit siulittaasuat taarserneqarpoq. Massakkut Siumut aammalu Inuit Ataqatigiit maannamut kisitsisit takusinnaasavut malillugit kinguariangaatsiarput, kisianni suli naluarput. Suli naluarput. Kisitsit tamakkiisoq qanoq takutitsiumaarnersoq. Kisianni pissanganassaaq ilaa ukua partiit angisuut taakku marluk maannamut anginersaagaluartut. Naalakkersuisooqatigiillutillu. Suu. Inuit Ataqatigiit 12-inik ilaasortaatitaqartut, Siumut qulinik ilaasortaatitaqartut. Taakkua tassani siullertut tullertullu inissisimanerat nikissappat siulittaasui qanoq pineqassanersut taanna aamma piffissami aggersumi pissangatigineqarsinnaavoq. Kisianni naluarput. Naluarput. Suli qinersiviit angisuut tusindilikkaanik taasisartulli taakkua tullinnguupput, Ilulissat 5000 sinnerlugit inoqarpoq, taamatuttaarlu Sisimiut aamma Maniitsukkut Nuuk illoqarfiit anginersaat taasartorpassuaqartoq. Qanoq taakku allannguitigiissanersut suli naluarput. Kisianni taamaaginnassappat ilaa pissanganartua tassaaleqatarsinnaavoq ukua siulittaasuisa qanormita partiiminni iliussappat. Noah, aamma kisitsisit takigaangatsigit ingerlaannaq oqaluuseripallattarparput qinersisinnaasut qassit procentii qinersiartorsimappat. Qaffasissorujussuupput. Oqarfigineqarpugut aappap. Oqarfigitillattaavugut. Toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Ilaa taanna eqqaamassavarput. Toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Taasinerit qaffasittaqattaartut 70 procent qaangeqattaarpaat, kingullermik 65,9 procent nuna tamakkerlugu. Allanngorpasilerpoq. Aamma kisitsisit pissanganartorujussuit takkuppunngooq. Ilulissat tassa kisitsisit, Toora takanna. Ja, tassa Ilulissat maanna takutittussanngorpagut, partiit tulleriiaarnerat siulliutilaassavagut, tassa Demokraatit siuariarsimapput 22,3 procentimik, Naleraq tulliulluni 18,2 procentimik siuariarsimavoq. Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 12,9 procentimik, Siumut kinguariarsimavoq 19,3 procentimik, Atassut aamma kinguariarsimavoq 2,7 procentimik, Qullermik taasisoqarsimavoq tassa 0,8 procentimik. Ukua agguataarnerat aamma takulaassavagut, taaguunneqarnerpaat qulit eqqarsaatigalugit tassa Ilulissani taaguunneqarnerpaat tassaavoq Jens Frederik Nielsen Demokraatininngaanneersoq. Tulliulluni Aki-Matilda Høegh-Dam, taanna Naleqqaminngaanneerpoq, pingajoralugu Múte Bourup Egede, taanna 246-nit taaguunneqarsimalluni. kisitsisit qanoq eqqarsalersippasi Kuupik Kleist? Aqqalu Jeremiassenermut fireaavoq. Taanna aamma maluginiagassaavoq. Atassut ila ukunani qinigaanerpaani qulini ersippiannginnami. Taamaattumik uani taamatut takkorliunnera maluginiagassaavoq. Aamma Diskobugtimiipput stemmeprocent 76. Tassunga unitsilaassavassi tassa oqarfigineqarpunga maanna Demokraatinut, Demokraatit Katersuuffianni suleqaterput piareersimasoq nuannattut atuutakupallalaariartigit. Tassa maani Demokraatit Katersuuffianni assorsuaq nuannattorujussuupput. Nivi, qanoq ippisi? Nuannersuarsuarpoq, upperiuminaapporluunniit taama siuariarnerpaanngitsigimmat. Tassa maluginiarpara sinerissami aamma siuariartornersoq annertoorujussuusoq. Illit suna peqqutaasoraavit taassumunnga? Ukiut sisamat kingulliit ilungersornakkorujorujussuuvugut, pingasuinnaalluta issianikuugatta Inatsisartuni, kisianni suliagut aammalu siunnersuuteqarsimanagut annerpaarpaanikuupput ukiuni taakkunani, taamaammat ilungersornerput malugineqarpiarsimagunanngitsutut malugisartagarput. Massakkut qinersinermi malugisinnaavarput assorujorujussuaq inuiaqatigiinni tigulluarneqarsimasoq. Tassa Ilulissaninngaanniit kisitsisit takkuteqqammerput 18,2 procentiminnguatsiarpoq aamma qaffassimalluni. Tamanna tupaallannarpa? Tassami tupaallannartorujuuvoq aamma kisianni aalisarnermut inatsit annertoorujorujussuarmik ilungersuutiginikuuarput, tassanilu aamma siulittaasorput isumaqarpunga nipilersoqataarujorujussuartoq. Ilulissani ajugaanerput nalitoorujorujorujussuuvoq tamatsinnut, aammalu isumaqarpunga. Isumaqaqaaq aamma Ilulissaninngaanneerpugut arlaqarluta uummateqarpigalugulu, taamaammat takusinnaasarput Demokraatit anginerpaanngorput Ilulissani. Sukataassuugut assut pisussaaffiliivoq. Tassa kisitsisit qassit 40 procentimut killinnerpat unnugu tassami kisitsisit naammassinissaat qanoq isumalluarfigitigaasiuk? Tassa ilungersornissatsinni suli annerusumik tunisivoq. Aamma isumalluarujorujussuarpugut illoqarfiit massakkut angisuut tikillattaalerpagut. Isumaqarpungalu taanna ila maani aatsaat taama immaqa oqaluttuarisaanermi tigulluarneqartigivugut paasilluarneqarlutalu kiisami politikkerput nunatsinnut tulluartuusoq paasinneqarpoq. Tassa massakkut maama tukannilereerpoq, sunnuusinnera qanoq atussamaarpisiuk? Tassa siulittaasorpullu oqaluutillattaavugut aamma eqqartuillattaalereerpugut akisussaaffik paasineqarsimanerlu massakkut nuannaarluta unnuk atorallalaassuarput soorunalimi aamma inernera takutitassaa takoqqaalaarusupparput soorunalimi. Pissanganartorsiorpisi? Siulittaasorput oqartuaannarnikuuvoq akisussaaffimmi tigusinissaminut piareeqqalluni, uagut saniani aamma piareeqqaqataavugut soorunalimi, taamaammat qilanaaqaagut. Tassa maani Nivi Olsenimut qutsavigeriarsinnarlutigu studiomut uteqqissuugut. Qujanaq. Ja, tassa kisitsisit taakkua takoqqilaassavagut, tassa una Ilulissaninngaanneersut nuisittussaavagut massakkut. Aana nuivoq. Tassa Ilulissaninngaanniit taakkua kisitsisit takutippaat Demokraatit, taanna taakkua taaguunneqarnerpaasimasut. Taavali ukua soqutiginarmata aamma takuteqqilaassavagut, tassa ukua unnuk ingerlanerani ersippallaanngitsut, taaguunneqarnerpaat qulit akornanni, assersuutigalugu Kuno Fencker akornanniilersimavoq Naleqqaminngaanneersoq. Taanna aamma ilissi maluginiarparsi, Jens Erik. Taamaappoq, Kuno Ilulissaninngaanneersuuvoq, kiisami takuarput uani Top 10-mi saqqummertoq. Aamma Kuno piffissami kingullermi nuisasorujorujussuunikuuvoq, ilaatigut soorunami isernartorsiorneqangaatsiaraluarpoq kisiat aamma aalajaattumik isummertarnini politikkikkut taanna imaassinnaavoq tassani maluginiarneqaatigigaa. Aamma Ilulissarmiut aamma uani takuneqarsinnaapput kisitsisit akornanni, soorlu assersuutigalugu aamma Demokraatit akornanniipput soorlu Jørgen Rosbach aamma qineqqusaartumik maanna uani qinigassanngortinnermi. Kuuppik ilassutissaqarpit? Ja, tassa Ilulissarmiuupput aamma Nivi Olsen, Jørgen Rosbachilu. Jens Frederik ilaqutaqarunarpoq Ilulissani. Aqqalu C. Jeremiassenilu Atassumminngaanneersoq. Aappi. Suu. Tassa Aqqalu C. Jeremiassenip immaqa Atassut qanoq oqassagunga, annattussaavaa uani. Qinersinermi. Uku uterfigeqqilaariarutsigit tassa Demokraatit 1000 sinnerlugit, 1009 taaguunneqarsimapput. Taakkua kisitsisit aamma annertoorujussuupput. Ilaana. Suu. Ilaana, Demokraatit tallimaarterutaanik amerleriarsimapput. Aammami arlariit tassa oqarnitsitut taakkua Ilulissaninngaanneersut qineqqusaartut. Maluginiarnikuuara ukiuni kingullerni Ilulissat Demokraatinik aamma pilersitsisartoq, nuimalaartut illoqarfimmi inuusuttut Ilulissani Demokraatiukkajuttarput. Taanna malunnartorujorujussuuvoq. Taamaattumik Demokraatit siuarnera aamma taanna tupinnarpallaarunanngilaq. Uani takunngikkaluarparput maannamut borgmesteriusoq Demokraatinik nooqqammersoq. Taanna aamma kommunimut qinigassanngortittussaasoq. Taanna patsisaasimasinnaanera aamma nalunarpoq. Kisianni maluginiarpara aamma Kimmi aasiit aamma ilaavoq, Kim Kielsen, kisiartaalluni Siumuminngaanniit. Uanga ilimagisimagaluarpara aalisarnermut inatsit patsisigalugu Kim ilanngulluni nuimavallaarnavianngitsoq Ilulissani Diskobugtimiluunniit. Kisianni tassa malunnarpoq Kimmi taassimigut taanna aalajaattunik peqartoq. Taanna eqqaallatsiariarakku tassa borgmesteriat taanna siornatigut Siumuusoq massakkut Demokraatinngornikuuvoq. Tassa Demokraatit maanna Ilulissani maannamut Inatsisartuni qinersinermi eqqarsaatigalugu partiit annertusaqalerpaa Ilulissani. Taamaappoq. Suu. Aamma tassunga ukiuni kingullerni ingerlaartortoq malunnarpoq. Tassa Demokraatit Naleqqallu Inuit Ataqatigiit Siumullu soorlu taarsertutut isikkoqarpoq, imaluunniit taarsiisutut taakkuninnga assut isikkoqarpoq. Tassa aamma taasisartuni aallersimarpasipput Inuit Ataqatigiinninngaanniit, Siumuminngaanniit aamma Atassumminngaanniit, tassa taakku partiit toqqartukkagut. Ja. Suu. Ja, tassunga killilaariarluta maanna nuussaagut Nuunnumut Noamullu, takanna. Ilulissaniit kisitsisit tiguagut. Noah, tassa Ilulissat takornariaqarfissuuvoq, takornariaqarnermut inatsit aamma uani qinigaaffimmi kingullermi suliarineqarnikuuvoq. Kingumut unnummut utikajaagarput, aalisarnermut inatsit aamma tassa Ilulissani aamma qinersisartunit maluginiarneqarsimaqaaq. Taanna oqaasertalersinnaavit? Tassuuna takornariaqarnermut inatsimmi ippiusullutik Ilulissarmiut nipituuliornikuupput takornarianik angallassisartut. Taakkua tassami piginnittuusinnaanermut inatsit isikkulerneqaleraluartoq allatut. Kisianni taanna inatsisip piginnittuusinnaanermut agguataarsimanerata taanna inissinnissaraluaq allanngortillugu ukua nunaqavissut salliutinneqarusullutik Ilulissarmiut nipituuliortorujussuugamik. Taannartaa uani apeqqutaaqataasimasinnaavoq, kisianni aamma ila qaleralik tusaraangatsigu Ilulissat eqqaasuaannarpagut. Taanna aalisarnermut inatsit taavalu eqqaasaqattaariikkatsitut qaleralinniarnermi pisassiissutinik niuerniarsinnaalerluni inatsit nutaap atulernera. Aamma Ilulissani qineqqusaartoqarmat, Ilulissani aamma taanna qitiutillunga aamma apeqqutigineqartut ilagivaat aalisartup eqqornerlunneqarsimanini. Ilulissani aamma tassani aamma apuuppaa qinersisartunik ataatsimiisitsinermi. Taamaasilluni taakku inuussutissarsiutit marluk Ilulissani qitiusorujussuit, takornariaqarfissuup aalisartoqarfissuullu, taakkua inatsisit tunngavigisarujussuit uani uuma qinigaaffiup naajartulernerani sammineqarnikuusut uani aamma nikisitseqataannguatsiarput, Demokraatininngaanniit aammalu Naleqqaminngaanniit taakkua aalisartunut tunngassuteqartut annertuumik nipiliuutigineqarnikuugamik. Demokraatit eqqaasagatsigit Ilulissani Jørgen Rosbach aamma avaqqussinnaanngilarput. Uanilu aamma takuvarput qinigaasini qulit akornanniipput. Jørgen Rosbach sugamiuna aamma taama qinigaalluartigisoq? Tassa saqqummerluaqattaartupilorujussuuvoq imatut eqqissisimasumik pissuseqarluni. Taamatut saqqummerluaqattaarnera qinersisartuninngaanniit tigulluarneqarsimarpasippoq aamma ullumi ullut kingulliit Facebook quppeqaanni Joorummik illersuisorpassuit nuillattaapput kina illersornerlugu isertunnguarnagu. Kisianni aamma ila kisitsisit pissangatigeqisagut maannakkut kisinneqaleruttorput. Ja. Taamaattumik killiffissiuilluta Nuuk suli naammassineqanngikkaluartoq, kisianni kisitsinermi taavaana sumut killittoq. Tassa maannakkut Nuummi timersortarfissuarmi alakkaavugut qinersinermi kisitsineq qanoq ingerlanersoq. Kisianni oqaatigeqqaalaarsinnaavara ullumikkutut manna maannakkut inuttutiginngilaq, taamaattorli ullaarnganiit sullannikut, ullaarnganiit sulilernikut, sulipput, ulapipput kisitsillutik. Tassa Nuummi qinersinerit kisippai naluara qaqugu naammassissanerlutik, taamaammat qinersinermi aqutsisoq apersorumagaluarpara, apersorneqarsinnaanngilaq ulappupput. Taamaammat Nuummi kisitsisit qaqugu tusagaqarfigineqassanersut suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taakkuupput Illorsuaq timersortarfimminngaanniit killiffik pillugu oqaatigisinnaasagut. Maria Kuitse, qujanarujussuaq. Noah, tassa aamma paasinarpoq ulappupput. Suu. Massakkut nalunaaqutaq 00.28. Aap, oqammisaaraluarpugut immaqa unnuaqeqqata qaangilaarnerani kisitsisit. Suu. Suli kisitsippata taasinerit amerlassusaat taavalu taasinerit agguataarsimanerit ilaa, taakkua naligiittussaagamik. Taakkua aamma naligiissinniarneri qulakkeerneqarpata aatsaat ilaa ukua taasinermi angusat nalunaarutigineqarsinnaalissagamik. Naligiinngippata avammut nalunaarutigineqarsinnaannginnamik. Taanna sulilaajuniarpasippoq Nuuk. Ja. Aap. Aamma Sisimiut pissanganartorujussuuvoq. Sisimiut aamma pissanganartorujussuuvoq. Illoqarfiit anginersaasut pingajuat naammassereerikatappoq Ilulissat. Sisimiut. Sisimiut pissanganaqaaq. Qaqortorlu. Qaqortorlu. Sooq oqaqaat? Aap. Noah, una tassa nalinginnaasumik sapaatip akunneri arfinillit qineqqusaarteqartarpoq. Sapaatip akunneri aamma tallimat uani qineqqusaarnerit ingerlapput. Qineqqusaarnerup nalaani pisoqartorujussuuvoq. Tusagassiortullu aamma tupinnaannartumik amerlasoorujussuit tikerarput. Taanna takunikuuiuk siornatigut? Tassa taama namminersornerulerneq eqqunneqarmalluunniit immaqa taama amerlatigisumik takusaasoqarnikuunngilaq. Aamma namminersorneq 2009-mi eqqunneqarmat juunip 21-ani aamma taama amerlatigisunik takusaasoqarnikuunngilaq Australiamiut, franskit, russit. Sumiortarparujussuit ila tikeqarnikuupput aamma nunatsinni tusagassiorfiit taakkua ikiortissarsiorlutik saaffissatigut ikiorneqarsinnaanerlutik saaffigineqattaartorujussuupput. TV 2 allaat toqqaannartumik DR-ilu toqqaannartumik unnuk manna qinersinerup unnukkuani aallakaatitsipput, taamaasiornikuunngisaannarput. Taamatullu TV2 aamma oqallitsitsivoq Katuamiit. Aap. Ilaak, Danmarkimi issiaseqarpoq, Katuamilu aamma issiaseqarluni. Ila nunarput soqutigineqartorujorujussuuvoq. Ilaanni assorujussuaq nunani assigiinngitsuninngaanniit aviisiinnaanngitsut, TV-qarfiinnaanngitsut aamma radioqarfippassuit, maani KNR-imut ullut kingulliit saaffiginneqattaarput. Aamma qularnanngilaq qaqugugaluarnersoq unnuaa maili ammarutsigu saaffiginnissutsit aasat amerlasoorujuit takkutereersimassapput. Aamma ilimagisinnaalluarparput. Aamma ilimagisinnaalluarparput nuna tamakkerlugu kisitsisit naammassippat saqqummiunneqarsinnaalerpata taavalu partiit siuttui maani KNR-imi inaarutaasumik qinersineq naammassillugu oqallisilerpata ilimagisinnaavarput saassussiortorparujussuit maanga aggikaajumaarput aamma oqaaseqartinniarlugit ukua partiit siuttui. Aamma alutorivara tassa ila uanga nammineerlunga Brasiliami najugaqarnikuugama. Misiginikuunngisanngisaannarpara Brasiliami tusagassiortunik saaffigineqarneq. Tamanna misigivara aamma. Tupinnarpoq tamanna. Suu. Toora, nuna tamakkerlugu kisitsisit ilissi oqaluuserilaassavarsi. Aap, tassa maannamuugallartoq kisitsisit pigineqartut nuna tamakkerlugu taakkua takulaassavagut. Taakkua pisortatigoortuunngikkaluarput kisianni kisitsisit pigisagut taakkua qimerluulaareerutsigit imaappoq. Demokraatit taakkua siuariarujussuarsimammata 31,6 procentimik, Naleraq aamma siuariarsimavoq 9,9 procentimik, Siumut kinguariarsimavoq 15,3 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariangaatsiarsimapput 24,5 procentimik, Atassut siuarialaarsimavoq 2,6 procentimik, taavalu Qulleq aamma taaguunneqarsimalluni tassa 0,8 procentimik. Taakkua isigilaaraanni, pisortatigoortuunngikkaluartut qanoq oqaaseqarfigilaarsinnaavisigit, Jens Erik? Aap, tassa taasisut affangajaasa kisereersimanerani Demokraatit siuariangaatsiarsimasut takuneqarsinnaavoq. Aamma tupinnarujussuarpallaarunanngilaq illuatungiliuttuunerminni assorujussuaq suliassat pillugit immaqaluunniit aalajangiiffigineqartarsimasut pillugit, isornartorsiuisarnerminni malunnartorujussuupput. Uanga maluginiartakkanni, inuit, ila politikeratik pivallaarnagit kisianni suliat aalajangerneqartarsimasut pillugit isornartorsiuisarput taamaattumik sakkortungaatsiartaraluarlutik aamma Inatsisartut ataatsimiinneranni kisianni sulianik tunngasunik isornartorsiuisarnersoq taanna maluginiarneqaatigisimagunarpaat. Jens Frederik aamma ullumi oqarpugut, qinersiartortunik inuusuttorpaaluit qinersiartorsimasut, Demokraatit inuusukkaajusorujussuupput saqqummertartut aamma qineqqusaartut inuusukkaajusorujussuupput. Imminnut inuusuttut taakkua qinerserneqartut immaqa aamma inuusukkaajunerusut qinerseqqittut ilisarisinnaasimassapput Demokraatini. Una soorunami aamma erseqqissaatigeqqalassavarput kisitsisit soorunami ukua pisortatigoortuunngillat taamaattumik nikissinnaapput soorlu uani aamma takusinnaareerparput Demokraatit Naleqqallu akornanni kisitsinik soorlu nikingasoqalaartoq kisianni suli Partiit Demokraatit taanna taaguunneqarnerpaatut inissisimagallarpoq. Kuupik Kleist. Qanoq isumaqarpa immaqa ukua takulaaqaalaarutsigit nuna tamakkerlugu kina taava uatsilaarooq taakku uatsilaassavagunngooq. Kisianni tassa Kalaallit Nunaanni annaasaqarnerpaajupput. Aajuna tassa allanngoqqilaarpoq ila. Tassa taanna pisarpoq. Taasiartortut amerlasuut, ima kisinneqartut amerliartortillugit nikerartaramik. 53 procent. Maanna 73 procentit kisinneqarsimalerput. Maannamuugallartorlu taamatut isikkoqarallarpoq tassa Demokraatit 28 procentinik siuariarsimallutik, Inuit Ataqatigiit kinguariarsimallutik tulliupput. Nummer to inissisimapput 13,2 procentimik kinguariarsimasut, Naleraq siuariarsimavoq 5,9 procentimik, Siumut 17,9 procentimik kinguariarsimavoq, Atassut siuariarluni 1,8 procentimik, Qullerlu taaguunneqarsimalluni 138-nit. Tassa kisitsisit soorunami nikerartuassapput. Kisianni uani kisitsisini takuneqarsinnaareerpoq tassa Demokraatit suli siullertut inissisimasut. Taama. Coopimi. Taavalu annaasaqarnerpaajusimallutik Siumut. Ja. Suu. Siornatigut manna tikillugu annaasaqarnerpaat Inuit Ataqatigiiugaluaramik. Taavalu aamma Naleqqap qaangeqqallugit Inuit Ataqatigiit. Taamaattumik imaassinnaavoq illoqarfiit annerit tikikkutsigit aamma allanngoqqittut. Tassa. Taanna ilimagisinnaavara. Suli amigaateqarukkatta ilaa. Ja. Soorlu Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Qaqortoq, Narsaq, suli amigaatigivagut. Aalajangiisuulluarsinnaasut. Ilaa. Narsaq eqqumiilaarpoq mikisunnguugami. Tassami soorlu allanut naleqqiullugu. Aamma Sisimiut ukua amigaatiginngilaat. Aap, oqarfigineqarpunga Jens Frederik Nielsen apersorneqarnissamut maanna piareersimasoq, atagu uatsilaarooq. Kisianni tassa Demokraatit taanna eqqaariikkatsitut siuarsimagallarput. Narsaminngaanniit kisitsisit piareersimammata taakkua aamma takulaassavagut eqqartoruttorlutigit Coopik. Tassa Narsaminngaanniit kisitsisit imaakkallarput Inuit Ataqatigiit taakkua taaguunneqarnerpaasimapput kisianni kinguarialaarsimallutik 17,4 procentimik, Demokraatit siuarialaarsimapput 16,6 procentimik, Naleraq siuarialaarsimavoq 9,0 procentimik, Siumut kinguarialaarluni 6,8 procentimik, Atassut siuarialaarpoq 0,8 procentimik kiisalu Qullermik aamma taasisoqarsimavoq 14-inik. Taakkua kisitsisit isigigaanni tassa Inuit Ataqatigiit Narsami taaguunneqarnerpaasimapput. Ja. Immaqa tupinnerpallaanngilaq ilaa. Tassami urani aamma apeqqutaagami uani. Aamma Mutsilu Aqqaluarlu aamma Narsarmiuupput. Marianne Paviassen. Kalistallu. Ja, Kalistat qineqqusaanngilaq. Aap, kisianni Narsarmiuuvoq. Ja. Suu. Inuttaa takugutsigit immaqa uppernarsissavarput. Immaqa taanna takulaarutsigu. Takkuk. Tassa takusinnaasatsitut Narsarmiut arlallit tassaniipput. Ja. Ilaa. Suu, Jens. Aap, Marianne Paviassen taanna saqqumilaartorujussuuvoq Inatsisartut aamma qinigaaffimmi Narsami kuannersuit pillugit saqqumilaaginnaavippoq aamma qineqqusaarnerup naajartulernerani eqqartorneqalerpoq, kuannersuit aamma eqqartorneqaleraluarpoq USA-minngaanniit Trump nunatsinni saffiugassat taakkua qaqutigoortut taama taasartakkagut pillugit saqqumilaarneq taanna pilerpoq assorujussuaq. Taamaattumik taanna sunniuteqarluarsimasinnaavoq, qineqqusaarnermi piffissami kingullermi Marianne aamma tusagassiorfitsigut saqqummerpoq illuatungiliilluni kuannersuit atorniarneqalissagaluarpat, Narsarmiut kuannersuit aatsitassarsiorfigineqalernissaat akerlerisorujussuugaat aamma tupinnanngitsumik, kuannersuit Narsami qanittuararsuuvoq. Aamma mingutsitsisinnaanera soorunami annertulluni. Tassani taalaarsinnaavarput tassa taaguunneqarnerpaarmat Narsarmioq Marianne Paviassen Jensen 185 taaguunneqarsimasoq. Tulleralugu Múte Bourup Egede 118 taaguunneqarsimasoq. Taava Demokraatit Jens Frederik Nielsen 84-init taaneqarsimavoq. Tassani oqangajavippunga assiliaq mumilaarsimasoq ilaa partiitoqqat uani suli nukittupput tassa Inuit Ataqatigiit tassani Coopimi. Tassami taamaappoq. Aamma ukunani taaguunneqarnerpaani qulini tallimat Inuit Ataqatigiimmiuupput. Taamaappoq. Taamaammat Narsami nukittupput suli. Aqqaluarlu aamma ilaalluni. Aki-Matildaminngaanniit arfineq-pingasunik taaguunnikinnerugaluarpoq. Uani aamma soqutiginartoq uaniippoq tassa Aki-Matilda Høegh-Dam taaguunneqarnerpaat sisamaatut inissimmat siulittaasua appasinnerulaarluni arfineq-pingajuattut inissisimalluni. Taamaappoq. Aki-Matilda Høegh-Dam aamma oqarsinnaavunga aamma kujataamiu aamma. Aamma Aki-Matilda Høegh-Damip ilaquttai siuaasai ila kimmikkut allallu taava aamma Narsarmiuupput. Maluginiarpara aamma Parma Lund Kreutzmann taanna Sisimiuni najugaqarluni qineqqusaartoq. Kalista Pania aamma Narsarmiuuvoq. Taamaattumik Sofus Hansenilu aamma Narsarmiuulluni. Taamaattumik Narsami Narsarmiut Inuit Ataqatigiikkormiut taaguunneqarnerpaasut malunnarpoq. Kisianni tassa maannamut Demokraatit tassa siuarsimanerat tassani erserpoq suli ukunani kisitsineq naak Inuit Ataqatigiit suli Narsami annerpaajugaluarluni. Kisianni tassa kisianni siuariarput. Annaasaqarnerpaajullutik. Ja, so, kisianni Demokraatit siuariaqqipput. Ja. Anna Wangenheim aamma Narsarmioq, aamma taanna akuusoq maluginiarpara. Anna aamma saqqumilaartorujussuuvoq, taamaattumik tupinnarpallaanngilaq, Narsarmiut annertunerusumik Narsarmiunik taasimapput, taava Naleqqakkunnik ilallugit. Kimmiaas aamma tassani ilaaqqippoq. Kim malunnarpoq. Kielsen, ja. Maannamut taamatut ingerlaannarsimassappat taava Kimmi ilimanariaannaavoq Siumumi taaneqarnerpaasasoq. Tassa unnummut aamma eqqartukkatta ilaat taakkua siulittaasuusimasut siulittaasullu maannamut imminut unamminerat tassani erseriataarpoq. Suu. Suu. Aamma ila takutsiakkagut kisitsisini Kommune Kujallermi Demokraatit siuangaatsiarsimasut malunnarpoq. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq. Tassunga killilaassaagut, utilaassaagut Nunumut Noamullu takanna. Nunu Noamullu uterpugut. Noah, tassa kisitsisit kujataaneersut aamma tiguarput. Narsaq. Mutsi Aqqaluarlu Narsaminngaanneerput. Kisitsisit aamma takutippaat Inuit Ataqatigiit kinguariarsimasoq. Kisianni Kujataa tamaat isigeriaratsigit. Aasaq manna ukiut affangajassuasia Kujataa puulukeqqavoq. Tassa sikorsuaqarujussuarpoq. Arlaatigut nipilersoqataasimasinnaava? Tassami akunnattoornerujussuarmik assartuinikkut allatigullu akunnattoorneq. Aammalu ila Kujataa aalisarnikkut siuarsarneqarusuttorujussuaq sorpassuartigut sikorsuarniit qaqutigoortumik ukioq manna akornusarneqarnikuuvoq. Taannartaa takornariallu. Takornariaqarnerlu ila angallassiniarnermut ukunani illoqarfinniit illoqarfinnullu taakkununnga angallassiniarneq akunnattoortoq allaat takornariartaassuugut umiarsuit Kujataa avaqqutiinnartariaqartarnikuullugu isumalluutaasut qanoq pisoqartitsisoqarsinnaanissaanut. Tassa aamma nilliatiginikuuaat ikioqqullutit. Suu. Naalakkersuisunut. Taamaalillutit nillianikuupput aningaasarsiorfeeruppugut. Qanoq taasarpaat kompensationi taarsiiffigineqarnissaq. Taarsiiffigineqarnissaminnut aamma nilliateqarnikuupput annerusumillu susoqarnani. Tassa tamakkua pinngortitap piliai qanoq iliuuseqarfigiuminaattut kisianni naluara Naalakkersuisut iliuuseqarsimasariaqarsimagaluarnersut kisianni taannartaa naluarput. Noah, tassa kisitsisit eqqarsaatigeriaratsit Inuit Ataqatigiit 12-inik ilaasortaatitaqarput. Siumut qulit. Demokraatit pingasut. Sisimiunngooq kisitsisaat piareerput, soorlu pissanganaq. Pissanganaq Sisimiuniit kisitsisit paasilerparput. Ja, tassa siulliullugu takusassavut tassaapput partiikkaartumik agguataarnerat. Uanilu takusinnaasassitut tassa Naleraq, siullerpaatut inissisimavoq. Tassa siuariarsimapput 7,7 procentimik, Demokraatit 19,7 procentimik siuariarsimapput, Inuit Ataqatigiit 14,0 procentimik kinguariarsimapput, Siumut aamma kinguariarsimavoq 12,4 procentimik, Atassut siuarialaarsimavoq 0,8 procentimik kiisalu Qulleq 63-inik taaguunneqarsimalluni. Soqutiginartua takulaassavarput aamma qanoq agguataarsimanersut, tassa Demokraatit siulittaasuat taaguunneqarnerpaasimavoq 504-nit. Tulliulluni Naleqqameersoq Aki-Matilda Høegh-Dam 331-nit taaguunneqarsimasoq. Pingajoralugulu Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede 284-nit taaneqarsimalluni. Kisitsisit qanoq oqaluttuarpat, Jens Erik? Suu, tassa kisitsisit oqaluttuarput Naleqqakkut siuariarnerpaasimasut. Siumoqarfitoqqami. Ila, taanna malunnartorujussuuvoq. 70 procent sinnerlugit taaguneqarnermi assorujussuaq siuariarsimapput. Erik kiisami takuarput. Aamma Paneeraq siornatigut Naleqqamiisimasoq. Taanna taaguulluarneqalaarsimavoq Sisimiut illoqarfittaani. Kinguariarnerpaasimasut IA-kkut kisianni taamaakkaluartoq suli pingajuullutik inissimapput Sisimiuni, tassani kommunimi, ila Qeqqata Kommuniani. Taamaattumik Siumut kinguariangaatsiarsimavoq aamma. Assorsuaq. Sisimiut aamma aalisartoqarfiuvoq. Ja. Taanna tassunga patsiseqarsimasinnaanersoq aamma eqqartugassaavoq. Tassa Sisimiut Siumoqarfiuvoq. Siumuminngaanneersumillu aamma borgmestereqarlutik. Tassa kisianni massakkut Inatsisartuni qinersinermi takusinnaavarput Naleraq annersanngorsimasoq. Kuuppi. Tassa Naleqqakkut Demokraatillu Inuit Ataqatigiit Siumullu taarserpaat uani. Taanna naluara allamik oqaaseqarfigisinnaanerlugu taassuma saniatigut. Naleqqakkut tamatumuuna Demokraatininngaanniit anginerupput. Ja. Taanna maluginiagassaavoq. Patsisaalluarsimasinnaasoq aamma ilagivaat, Nuummi mittarfissuartaarpugut, Kangerlussuaq matuvoq. Kalaallit Nunaanni isaavittut. Taanna 15, 16-ikkunni aalajangiinikkut aalajangerneqarpoq Kangerlussuaq nunatsinni isaavittut atorunnaassasoq Nuummullu nuunneqarluni. Taanna mittarfissuaq. Qeqqata Kommuniani pingaartumik, pingaartumik Sisimiuni taanna assorujussuaq isornartorsiorneqarnikuuvoq. Taannalu Siumut naalakkersuisutaqarnerata nalaani, siuttuunerata nalaani pivoq aamma. Uani aamma takusinnaavarput soorlu Naleqqaminngaanneersoq Aki-Matilda Høegh-Dam taaguunneqarnerusimavoq siulittaasumininngaanniit Pele Broberg. Pele Broberg maanna Sisimiuni najugaqartuuvoq. Suu, kisitsisit soqutiginarpoq. Hans Enoksenip Itilliminngaanneersoq. Aap. Ja. Så unnuk oqarnittut Hansi nuimanngiivippoq qineqqusaarnerup massakkut nalaani. Akilu Piililu taakkuupput illoqarfinni KNR TV-kkut qineqqusaartitsinerni annertunerpaamik nuisatinneqartut. Naleqqaminngaanniit. Maanna qinnuigissavakka partiit siulittaasui maanga KNR TV-mut aggeqqullugit. Tassa illoqarfiit kingulliit maanna piariingajalerput, maannalu qinnuigissavagut partiit siulittaasui maanga KNR TV-mut naggataarutaasumik oqallinnermut peqataajartoqqullugit. Kisitsisit naammassiartuaalerput, illoqarfiit amerlajunnaarput, maannamullu oqaatigisinnaavarput tassa illoqarfiit amigaatigisagut pingasut missaannaaniipput. Maannakkut nuupparput. Massakkut Demokraatinut nuuppugut, Kaapa takanna. Jens Frederik, tassa kisitsisit nueqqammerpoq, qanoq ippa? Nuannerpoq, tassa nuannertorujorujuuvoq, nuannaarpugut. Tassa siuariangaatsiarsimasusi malunnarpoq Simiunilu. Qanoq misiligivit? Nuannaarpunga aamma isumaqarpunga allannguerusunnermik takutitsisoq, taanna soorunami aamma akisussaaffeerujussuarmik tunisivoq imminermini. Taamaammat soorunami nuannaarutigaarput assorujussuaq. Tassa ullutulli arlaatigut eqqarsaateqarfigilereerpigit? Naamik, takoriartigu qanoq inerneqarumaarnersoq, tassanngaanniit qanoq susoqassanersoq takujumaarparput. Tassa Jens Frederik, nalunaaqutaq ataatsimut partiit siulittaasui KNR-imi ataatsimuussapput. Takunnarniarinngooq. Aamma, aamma, tuaviusugut, tuaviusugut. Qujanaq, qujanaq. Demokraatininngaanniit qujavugut. Maanngarniaritsi. Aap, partiit siulittaasui tassa maanngarnissassinnut peqqutaavoq kisitsisit kingulliit pingajulerpagut. Suu. Nuuk Qaqortorlu kisernerutinnguatsiarpoq qulersivinni angisuuni ilaa. Aap. Noah tassa una oqaluuserillugu. Aa, Nuuk Maniitsoq. Maniitsorlu. Aap, oqarfigineqarpugut. Noah, uku una oqaluuseralugu Nuuk takkuppoq. Nuuk piareerpoq, toorakkut taanna nuuppallariarta pissanganaq. Aap, tassa Nuuk maanna nuisissavarput, partiikkaartumillu imatut inissipput, Demokraatit tassani siullertut inissipput 22,8 procentimik siuariarlutik, tulliullutik Inuit Ataqatigiit taakku kinguariarsimapput 17,2 procentimik, Naleraq pingajuattut inissipput tassa taakkua 9,2 procentimik siuariarlutik, Siumut kinguariarpoq 10,9 procentimik, Atassut 1,8 procentimik siuariarpoq, taavalu Qulleq 64 sinittaaguunneqarsimalluni. Ukua aamma takussavagut agguataarneri, tassanilu Nuummi taaguunneqarnerpaaq tassaavoq Demokraatininngaanneersoq Jens Frederik Nielsen 2027-nit taaguunneqartoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Múte Bourup Egede tulliuvoq, taanna 1676-init taaguunneqarsimagami, taaneqarsimagami. Naleqqaminngaanneersoq Aki-Matilda Høegh-Dam pingajuattut inissippoq 702-nit taaneqarsimalluni. Tassa taakku soqutiginartorujussuit kisitsisit tassa kommunini annerpaavoq maani taava inuttunerpaalluni maani Nuummi. Kisitsisit taakkua qimerloorlugit qanoq ukua, qanoq oqaaseqarfigisinnaavisigit, Kuupik Kleist? Tassa ajunngikkallaratta taamatut oqartarnerattut. Nuummi Inuit Ataqatigiit annerpaajusarput. Massakkut tassa Jens Frederik Nielsen Demokraatillu anginerpaanngorput. Taavalu pingajuullutik Naleraq. Massakkut takusinnaasakka naapertorlugit. Taavalu sisamaallutik Siumut. Taamaattumik massakkut naalakkersuisunngortitsisussat immaqa piareersalereertariaqassapput oqaloqateqarnissaminnut partiini allani. Ja. Tassunga killiinnarallarlanga. Jens Jørgen. Taamaappoq. Tassa qinersinnaatitaasut massakkut 9 procentiinnaat taakkua. Immaqa taasisimasut 9 procentiinnaat amigaatigilerparput. Taamaattumik siuttuni massakkumut allanngorujussuartoqarnissaa ilimanarunnaarpoq. Ila taamatut ima isikkoqalerpoq, Demokraatit IA-kkullu siuttuusimanissaa ilimanarsivoq. Taamaattumik Demokraatit massakkut naalakkersuisunngortitsinissamut siulliullutik isumaqatigiissiniarnissamut taakkua piareersarnissaat ilimanarsivoq. Ja. Kuupik. Tassami taava pissanganarpoq. Kikkut amerlanerussuteqarsinnaanersut. Ja. Inatsisartuni 31-ni 16-imut kisitsisinnaaneq taanna apeqqutaagami. Kisiannili ila qanoq oqassuunga. Kikkulluunniit suleqatigiissinnaapput una ukua kisitsisinit naapertorlutik. Kisianni aamma siornatigut suleqatigereernikuupput Demokraatit aamma Inuit Ataqatigiit. Aappi. Taanna takornartaanngilaq. Uku illoqarfiit mikinerit suli tigunngisagut pingasuupput, tassalu Qaqortoq, Maniitsoq, Aasiaallu. Taakku qanoq aalajangiisuutigisinnaappat, Jens Seera? Qaqortukkut uanga ilimagiuara Kujallermi aamma Demokraatit angerpasimmata. Taakkua massakkut tulleriiaarnerini allanngortitserujussuarnavianngitsut. Kuupittullu oqaatigerusuppara pissanganarpoq Demokraatit Naleqqakkullu aamma taava suleqatigisinnaasanersut, ippassaq partiit siuttuisa oqallinneranni tamarmik oqarput kikkulluunniit suleqatigisinnaalagit, kisianni Naleqqakkut una tunuarterfiginaviarnagu oqaatigivaat kalaallit taakkua salliunneqarnissaat tunuarterfiginavianngillat, taanna piumasaqaataasoq. Pissanganassuaq taava taakkua isumaqatiginninniassagunik qanoq inerneqassanersoq. Taamaappoq. Kisianni Aasiaat aamma siornatigut Inuit Ataqatigiit eqarfissuusoq. Taanna allannguilaarsinnaasutut uanga isigivara. Kisianni assiliaq nunap sinnerani takusarput imaappasippoq Demokraatit Inuit Ataqatigiit taarsersimagaat. Ja. Taamaappoq. Kisianni taava Naleqqap Siumut taarsersimagaat. Uani aamma oqarsinnaagutta nutaatut taasinnaasarput, takukulanngisarput tassaavoq Inuit Ataqatigiinneersoq naalakkersuisuusoq aamma kingullertigut Naaja H. Nathanielsen. Taakkunani kisitsisinut ilanngussimavoq tassa Inuit Ataqatigiinni normu to-tut inississimagamik. Taamaappoq, eqqaamavarput Naaja nalunaaruteqaraluarpoq sassaqqinniarnani. Kisianni aamma ilimagilluinnarsinnaagaluarpara sassaqqissimanngikkaluaruni aamma Inuit Ataqatigiit taanna amigaatiginngaatsiassagaat Inuit Ataqatigiinni kalaallit qallunaat oqaluttut nalinginnaasumik Naajakkunnut taasisuusaramik Nuummi. Tassunga killikkallalaassaagut, uteqfigeqqilaassavagut Nuunu aamma Noah takanna. Aap, Noah Nuunulu inequnarpaliivittaratta taaleqaraagatta. Noah, oqaluttuarisaanermi allanngortoqalersoq takusinnaavarput. Tamanna pinikuua? Tassa nunatsinni taama allannguinermik angitigisumik takunikuunngisaannarpugut. Tassa ila namminersornerulluni oqartussaaneq 1979-imi eqqunneqarmat taakkua partiit anginersaasartut taakkua arriitsuararsuarmik allanngoriartornikuupput Siumut Atassullu siullermik anginersaasinnarlutik, taava kingorna ukiorparujussuit Inuit Ataqatigiit Siumullu anginersaajuaannarnikuupput, paarlaatitsiartarnikuupput, kisianni taakkuujuaannarlutik ukiorparujussuit kingulliit Siumut Inuit Ataqatigiillu partiinik anginersaasut. Ukua partiit allannguilersutut inissinnguatsiartut, tassa Demokraatit aamma Naleraq. Ila taanna allannguineq taama angitigisoq nunani allaniluunniit immaqa naammattoorneqarnikuunngilaq. Demokraatit pingasuinnarnik Inatsisartuni ilaasortaatitallit, Naleraq sisamaannarnik ilaasortaatitallit. Naalakkersuisuutitaqartut 12-inik taavalu qulinik Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut illuartillugit taamatut allannguineq angitigisoq aatsaat nunatsinni takulerparput. Maluginiarneqanngitsoorsinnaanngilaq Qupanuk Olsen. Nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqartorujussuuvoq Goose Greenland. Kisianni ukunani takunngivipparput. Suu, kisianni takujumaarparput nuna tamakkerlugu kisitsisit tamakkiisut takuneqarput. Ila ukua amerlanerpaanik taaguunneqartut kisiisa takusaqattaarpagut. Taava ila una Inatsisartuni inissanut agguariaaseq franskit oqaasia malillugu d'årnske metode. taanna atorneqartarpoq. Taava partiit angisuunngortut ilaatigut taanna d'Hondtske metode malillugu taaguunneqarpallaanngikkaluit ilaatigut kalissinnaasarpaat partiit taaguunneqarnerujussua tunngavigalugu. Taamaattumik suli oqaatigiuminaatsorujussuuvoq, kikkut ilaasortanngulinnginnersut imaluunniit kikkut ilaasortanngulernersut, kisianni takusinnaareerparput Jens Frederik Nielsen taavalu Pele Broberg Aki-Matildakkut taavalu Mutsi aamma taanna taaguunneqarnerpaanngikkaluarluni kisianni ilaasortanngoqqippasilerpoq. Kisianni taakku saniatigut kikkut una d'Hondtske metode malillugu, taanna matematikkimut tunngagami kisianni taama taaguuteqaannarpoq kisianni taamatut partiit angisuunngortut ilaatigut hunnorujut taallugit taaguunneqarnikuusut ilaasortanngussutigisarnikuugaat, taamaattumik suli oqaatigiuminaatsorujussuuvoq kikkut isilernersut isilinnginnersulluunniit. Taamatullu aamma naalakkersuisunngortitsinermi. Ila Inatsisartuni ilaasortat 31-isarput. Naalakkersuisunngortitsinermi aggersaaseqartarpoq. Apeqqutaalluni kikkut naalakkersuisunngortitsissappat. Taamaalillutit aggersaaseqarsinnaavoq. Immaqa oqaatigisattut 100 ataallugu qinerneqarsimasut aggersarneqarlutik. Suu. Tassa aamma naalakkersuisunngortitsiniarnissani piffissami aggersumi apeqqutaasorujussuanngorsinnaavoq kikkut, inuit ataasiakkaat ukua partiit siuttui kikkunuku imminnut oqaloqatigiilluarsinnaanerusut. Kikkut tamakku oqartarnerattut kikkut aaqqatigiinneruppat. Soorlu ila siornatigut takusarnikuuarput. Atassut 80-ikkut aallartilaarneranni parti angisuujuvoq anginersanngoraluarnikuulluni. Kisianni taamani tassa Jonathan Motzfeldt taavalu Aqqaluk Lynge Inuit Ataqatigiinni pilersitsilluni siulittaasoq. Taakku Aqqalullu taamani oqaloqatigiilluartartorujussuupput ikinngutigiillutillu. Ila tamakkua inuit ataasiakkaat akornanni oqaloqatigiilluarsinnaanerit ukiut ingerlanerini apeqqutaaqataasartorujussuunikuupput. Ippassaq, immaqaluunniit ippassaaniinngorpoq, tassa ataasinngormat. Partiit siuttui aamma oqaluunerminni mattussinngillat oqarnatillu. Suu. Talerperliit, tungujortut, aappaluttut, mattussinngillat tamanut assaminnut isaasipput. Kisianni aamma taanna nalinginnaavoq, ilaa. Suu, suu. Aamma tassami ippassaani partiit siuttuisa inaarutaasumik oqallinneranni Mads Pedersen apersuisuusoq ilanngullunga apeqqutigigaluarpaa kikkut suleqatigisinnaanngilisigit. Aamma illuanut saallugu. Taanna aamma erseqqissumik akineqanngilaq una inaarutaasumik oqaatigineqarpoq tassa kikkulluunniit suleqatigisinnaavagut. Taava pissanganartorujussuuvoq kikkut naaperiutinik pilliuteqarsinnaappat suleqatigiilernissaq. Tassa tullinnguuttoq aamma. Ilaa. Naalakkersuisunngortitsinissat. Naalakkersuisunngortitsiniarneq aamma piffissami ilaanni sivisuumik tigusisinnaasarpoq. Eqqaamassavarpullu. Kommunimut aamma qinersilerpugut. Aap. Naalakkersuisunngortitsiniarnerit sapaatip akunneri marluk tungaanut ingerlasinnaasarput sukkaneralitilluunniit. Aap. Qanoq naatsorsuuteqassuugummita? Immaqa nalunartorujussuusinnaavoq maannakkut naalakkersuisunngortitsiniarneq pisussaq allannguineq taama angitigisoq. Immaqa amerlasuut ilimagisimasinnaagallarpaat Inuit Ataqatigiit kinguariaraluarlutik siuttooqqissasut imaluunniit Siumut. Kisianni una allannguut taama angitigisoq nutaamik, nutaarluinnarmik katitingaasunik naalakkersuisuliortussanngortoqarnera taannartaa pissanganartorujussuuvoq piffissami qanoq sivisutigisumik atuissanersoq imaluunniit ullumikkut qinersinissaq sioqqullugu oqaloqatigiilaartoqareersimanersoq naluarput. Aamma pisarpoq, suu, ilaa. Piffissaq tulliuttoq susassaaleqinavianngilluinnarpugut. Ilaa. Kommunimummi aamma, suu, qinersisissaagatta. Kisianni una naalakkersuisunngortitsisarnermut uteqqeriarutta. Naaperiaaseqartarpoq. Qanoq pilliuteqartigisoqarsinnaava? Oqaatigisinnaavarput aamma ila kingullermik Demokraatikkut aamma nammineerlutik anipput, oqarput, uagut tassunga naaperiaasinnaanngilagut, imminut takusinnaanngilagut tassunga. Taanna arlaatigut oqaluttuassartaqarpa qanoq naaperiaaseqartigisinnaava? Tassa apeqqutaasorujussuuvoq naalakkersuisooqatigiinnissamik oqaasertai qanoq ittut atorneqarniarnersut. Taava aamma Una oqallisaasorujussuaq naalagaaffinngorniarneq qanoruna nukingutsigalugu suliarineqarniartoq. Demokraatit qineqqusaarneq tamaat oqaqattaarnikuupput una nukinginnavissutut tigumminngilaat ila sukumiisumik piareersarnissaq taanna siunertarivaat. Taava kikkut naluarput suli aamma Demokraatit ila ilumut siuttunngulernersut. Kisitsisit kingulliit naluarput qanoq allannguitigissanersut. Kisianni taamaattoqassappat una naalagaaffinngorniarneq imaluunniit aamma oqaaseqallaatorlugu namminersulivinniarneq. Taakku oqaatsit assigiinngitsut atorneqartarput. Taakkua anguniarneranni qanoq suleriuseqartoqarniarnersoq pissanganartorujussuuvoq. Taanna initussooq pinngitsoorani namminersulivinniarneq imaluunniit naalagaaffinngorniarneq. Aap, tassa initingaatsiassooq taamatullu illersornissaq. Aamma massakkullu aamma ila USA ukkatarivaatigut, USA-p soqutigisorujussuuaatigut. Tamakku tamarmik nipilersoqataasissaapput. Suu, aamma Naleqqap ippassaninngorpoq. Ataasinngormat. Aap. Nuna tamakku. Ippassaani eqqaaniarlugu ippassaani tassa Pele Brobergip oqaatigivaa alisarnermut inatsit piaarnerpaamik nutaamik taarserusullugu. Aasartinnagu. Suu, suu, taanna takussavarput tamakkua apeqqutit qanoq initutigiumaarnersut. Kisianni kisitsisit aamma soqutiginarluinnartut maanna takusussanngorpagut. Soora. Aap, tassa kisitsisit nuna tamakkerlugu kisitsisaagallartut taama oqartariaqarpugut. Taakkua takulaassavagut qanoq innersut. Tassa ukua immaqa tikeriarutsigit. Tassa taakkuupput kisitsisit qanittukkut isigisagut maanna 92 procentit kisinneqareersimapput Aasiaat Maniitsorlu minillugit uku kisitsisaapput. Tassa takusinnaasassitut partiit anginerpaatut inissisimasut tassaavoq Demokraatit 21,4 procentimik siuariarnikut, Naleraq tulliulluni 11,7 procentimik siuariarsimavoq, Inuit Ataqatigiit kinguariarsimapput 15,3 procentimik, Siumut aamma kinguariartuuvoq 14,3 procentimik, Atassut siuarialaarsimavoq 0,2 procentimik, Qulleq 256-inik taaguunneqarsimalluni. Atii aamma nuisilaassavagut. Tassa nuna tamakkerlugu kisitsisit malillugit maannamuugallaq kisinneqartut ukuugallarput, tassa taaguunneqarnerpaatut inissippoq Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, siulittaasuat, taanna 4419-inik taaneqarsimavoq. Inuit Ataqatigiinnit siulittaasuat tassa Múte Bourup Egede nummer to-tut inissisimavoq 2954-inik taaneqarsimagami. Taava nummer tre-tut inissisimavoq Aki-Matilda Høegh-Dam 2561-inik taaneqarsimalluni. Kisitsisit taakku isigalugit qanoq oqaaseqarfigilaarsinnaavisigit, Jens Eera? Tassa siuariarnerpaat tassa taakkua Demokraatit aamma attoruminaappasipput, taavalu Inuit Ataqatigiit maannamut kinguariarnerpaasutut takusinnaavarput. Taamaattumik pissanganarsissooq Aasianni kisitsisit takkuppata aamma Inuit Ataqatigiit tassani siuariaqqissanersut taamaalillutik Naleqqakkunninngaanniit kisitsisaat annertunerulersinnaanersut. Kisianni aamma Maniitsoq pissanganarumaarpoq. Maniitsumi kikkut siuariarsimassanersut. Naleqqakkut tassani taaneqangaatsiassappata nummer to-ullutik inissinnissaat imanarsinnaavoq. Kuupik? Tassa taamaappoq, Jens Eeqqap oqaasii assortorsinnaanngilakka. Uani Jens Frederik Nielsen assorujussuaq taaneqarpoq nummer to naleqqiulluni. Tusindit sinnerlugit assigiinngissuteqarlutik. Taavalu Aki-Matilda Høegh-Dam Múte Bourup Egedemut qanilluni. Kisianni maluginiagassaava aamma siulittaasumininngaanniit manna tikillugu taaguunneqarnerusimasoq. Ja. Naak Siumukkormiuugaluarluni ippassaaninnguaq. Tassa aamma taanna pissangatigisarpoq qanoq nikingatigissanersoq. Ja. Ilaa. Taamaappoq. Suu. Jens. Tassa taakkortaat pissanganartorujussuupput, inuusuttut taasiartorsimanerat taanna sunniuteqarsimannguatsiaqaaq. Inuusuttut inuiaqatigiinni eqeersimaartut assut susoqarneranut ilinniartut ilimanarpoq taakkuusimasinnaanissaat, taaneqarluarsimanerannut. Mutsimi suli aamma assorujussuaq taaneqarluarsimavoq. Kisianni maluginiarpara Aqqalu C. Jeremiassenip taaneqarnerpaaninngaanniit Siumukkunninngaanniit allaat taaneqarnerusimasoq. Allaat marloriaatingajaanik taaneqarnerusimavoq. Aqqalu aamma qineqqusaarluarpoq. Taama oqaatigisariaqarpoq. Ukua kisitsisit 2021-meersoq qivialaaraanni soorlu assersuutigalugu Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen 2021-mi 494-init taaneqarsimavoq. Taavalu Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiit siulittaasuat 3385-init. Takusinnaavagut kisitsisit nikissimasut taamaalillutik Mútep ikilerialaarsimapput, 2900 sinilaarlugit amerlassuseqalerlutik kisiannili Jens Frederik Nielsen amerleriarujussuarsimanerat takusinnaavagut 500-ungaanit kingullerni taaneqarnikuulluni 500-ungaanit maanna 4400 sinnerlugit. Taaguunneqarsimavoq. Taamaappoq. Ila, maluginiagassaavoq, 2021-mi Demokraatit tamakkerlutik, tamakkerlugu, 2500 sinnerlugit, immaqa ataallugit taaneqarput. Taamaattumik siuariarneq annertoorujorujorujussuuvoq, pingasoriaataa sinnerlugu, pingasoriaataat missaanni siuariarsimapput. Taanna malunnartorujorujussuuvoq taavalu Siumut kinguariangaatsiarujussuarluni aamma. Inuit Ataqatigiit 10.000-ingaannik kingullermik taaneqarput. Massakkut 5.000 missaani, 5.000 sinnilaarlugit ilimanarpoq taaneqarsimanissaat. Tamakkerlugu kisikkaanni. Uku aamma soqutiginalaarput soorlu Kim Kielsen kingullermi qinersinermi 1845-nit taaneqarsimavoq. Taavalu Erik Jensen 1186-init. Uku kisitsisit nutaat maannamut kisitsisit pigisagut naapertorlugit tassa sulimi tamakkerneqanngillat illoqarfiit suli marluk amigaatigivagut. Kisianni Kim Kielsen assersuutigalugu 585-init taaneqarsimavoq. Erik Jensen 562-init appariangaatsiarsimapput uani. Soorunami illoqarfiit marluk suli piginngikkaluarpagut suli. Jens. Aap, taamaappoq. Múte maannamut aamma kinguariarsimavoq inuttut taasissinut taamaattumik Maniitsukkut Aasiaallu taakkua takoriarutsigit kingullermik taaneqarnini aamma angussanerai taanna pissanganarpoq. Una uterteqqilaassavara partiikkaartumik. Tassa takusinnaasassitut suli kisitsisit nikeralaartarput tassa maannamut 97 procentit kisinneqarsimalermata. Maannalu takusinnaalereerparput Demokraatinut taasisimasut 8229 angusimagaat. Taava Naleraq 6146-nit, Inuit Ataqatigiit 5536-nit, Siumut 3925-nit, Atassut 1956-init, taavalu aamma una partii nutaaq Qulleq 256-init taaneqarsimavoq. Maannamuugallartoq kisitsisit saapput aamma soorunami pisortatigoortumik suli akuerineqanngillat, kisitseqqissaarneq aatsaat pereerpat pisortatigoortumik akuerineqarsinnaammata, kisianni kisitsisit taakkuugallarput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit pissarsiarinikuusagut. Taamaappoq. Maluginiassaavoq nuna tamakkerlugu taasiartortut, aajuna takusinnaavara 65 procentimiikkallarpoq. Imaappoq kingullerminngaanniit allanngorujussuarsimanngillat taava. Tassami. Aamma ukioq kingulleq qinersinermi kingullermi 65 procentimiippoq. Massakkut kisitassat takusinnaasara naapertorlugu ilimanarpoq kisitassi tusind sinneqalaaginnarput. Allanngortitserujussuarnavianngillat. Taasisut. Maanna oqarfigineqarpunga tassa Aasiaat takkussimapput ikkussuutileruttorpaat. Taakku utaqqinerani Nunumut Noahmullu nuulaassaagut. Noah. Noah, tassa kisitsisit tamakkingajapput. Aamma oqaatigisinnaavarput partiit siuttui KNR TV-mut isillattaapput. Suu, maani. Piareengajaliivipput aajukua. Suleqativut aamma aajuku tusagassiortorparujussuit takusinnaavakka isaapput. Noah. Kisitsisit takutippaat Demokraatit qinerneqarnerpaapput Nalerarlu. Kiinat nutaat naatsorsuutigisinnaanngorparput? Tassa ukua Inuit Ataqatigiit aammalu Siumut kinguariaateqartorujussuit qularutissaanngitsumik taakku arlaat qinigaaqqinngitsoortortaqarput Inuit Ataqatigiit Siumullu. Naluarput suli kikkut qinigaaqqinngitsoornersut. Qinigaaqqinngitsoornersut, tassami ilaa kisitsisit tamakkiliivipput, Aasianngooq naammassiliivipput. Kisianni taama kinguariaat annertutigisoq ilaasortaareersuni Inatsisartuni qinigaaqqinngitsoortoqarpoq pingaartumik Siumut Inuit Ataqatigiillu tungaanniit. Taava illuatungaani Naleqqakkut aamma amerleriartussaammat pinngitsoorata aternik nutaanik takusussanngorpugut. Taama Demokraatit aamma nutaartaqarlutik uani naalakkersuisunngortitsiniarneq takussavarput, naalakkersuisooqataalersoq suli naluarput kikkut oqaloqatigiinnerusinnaanersut. Kisianni inuit nutaat allat inuulluaqqusinnarlugit tikilluaqqusassat nutaat aamma isaalerput, isaapput. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq aamma ukua Inatsisartuni inissat 31 kikkunnimmitta inuttaqalerpat maannakkut kisitsinerit naammassilivinneranni pissanganartorujussuuvoq taanna. Qineqqusaarnerit qiviassagutsigit Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani aamma qineqqusaartitsisoqarnikuuvoq, tassaniillutillu aamma qinersisartorparujussuit. Suu. Tassani arlaatigut aalisarteqarsimassava? Ilimanarluinnarpoq qinersingaartussat aamma ullumi soorlu maani Nuummi ila, qiviaraanni inuusuttut qinersingaartorpassuit takussaanikuupput. Taamaattumik taanna Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani qineqqusaarneq. Aamma tassani qinersisartunik nutaanik siornatigut taasiartornikuunngitsunik partiini taakkununnga allanngueqataasimasinnaagaluarpoq. Demokraatit nalunngilarput aamma ila inuusuttorpassuit taakkua katersuuffigisarpaat. Tassa taanna pissanganartorujussuusarpoq. Aamma unnummut ila tassa oqaatigisinnaavarput akunnerit tallimat aallakaatitsivugut, arfinilingajaat, akunnerit arfinilingajaat aallakaatitsivugut. Qinersingaartunik aamma oqaloqateqarputit atit Noah taamatullu ilanngutassiamik takulluta. Maluginiagassaavoq nammineq aalajangikkaminik qinersipput. Suu. Una aamma maluginiagassaavoq, partiit parpasinngilaat kisianni inuit taakku immaqa massakkut qinerseriaaseq siornatigoornit allanngorsimavoq. Naluara allanngorsimanersoq kisianni maluginiarnarpoq soorlu ila inuusuttut oqaloqatigiinnerat soorlu ila taakkua Qaqortumi inuusuttut qinersingaartut oqaloqatigiinneqartut eqqartorpaat namminneq inuttut pingaarnerutitatik. Pingaarnerutitatik taakkua namminneq inuunerminnut sunniuteqarnerusut pingaartillugit imaattorput. Aamma oqaloqatigisatta ilaata allaat oqaatigivaat ukua tassami nunani allaninngaanniit sunniiniarnerit pivallaarnagit nammineq nunatsinni inuunermini tunngassuteqartut taakkua pinerullugit oqaaseqarpoq. Tamakku aamma immaqa partiit tassami imminnut nalilerseqqittussanngorput. Ukua iluatsitsisut soorunami ajunngitsunik eqqartugassaqarput, kisianni ukua kinguariaateqartut nalilersueqqinnissaminni eqqartugassaasi ilagissavaat taava sumiuna amigaateqalersimasuit, imaluunniit sukkununa ersarinngippallaarsimasugut, taakkua nalilersuinissaat ullut tulliuttut aamma pissanganartorujussuussapput. Nunarput tamaat isigissagitsigit. Nunarput tamaat isigissagitsigit. Massakkumut qinersisut 65 % takusinnaavarput. Nikerujussuanngilaq 2021 qinersinermut sanilliutissagutsigit. Suu, aamma ukua kisitsisit suli pisortatigoortunngunngimmata, naluarput taanna allannguuteqassaaq, malugissimaassinnaavoq 66 %. 83-inili. Noah. Kisianni tassa Inatsisartunut taasisoqqarnerpaaffia taasisinnaassanik procentinngorlugu. 1983-imi pisoq 76 % taasiartortut. Soorluuna anguneqanngitsoq. Aa. Tassa oqaatigineqartarpormi tassa kinguaariit arlallit ingerlaqqaartariaqartut uku qinersinermi procentit qaffassappata. Oqaatigisinnaavarput tassa partiit siuttui isaapput, taava nikitsissaavugut. Aap. Mikrofoni assigisaallu taakkununnga tunniutissaavarput. Aap. Qinersisinnaasut 96 % tikipparput. Aap. Tassa aallakaatit tassami kisitsisit tamakkiluivipparput. Aap. Okay. Aasianni Aasiaat pissanganartorujussuuvoq aamma takunissaa siornatigut Aasianni, Aasiaat siornatigut Inuit Ataqatigiiqqarfiusorujussuaq. Takussavarput suli taamatut inissisimanersoq. Inuit Ataqatigiit partiiat Aasianni pilersinneqarnikuuvoq. Taavalu aamma ukiorparujussuit ilaa Aasiaat Inuit Ataqatigiiqqarfiulluni. Takussavarput kisitsisit Aasianniit maannakkut piareersarneqaleruttortut. Allaanerusumik takutitsiumaarnersut assut. Assut tupaallannartumik immaqa allaat taaneqarsinnaasumik allanngortoqartorujussuuvoq. Aajuku kisitsisit takusinnaavarput Demokraatit 30,8. Naleraq 23 %. Inuit Ataqatigiit 22,2. Siumut 14,7. Atassut 7,3. Qulleq 1 %. Suu, tassa Inatsisartuni ilaasortat agguataarsimanerat najoqqutarissagaanni qanoq inissatigut agguataartigisimassanersut, inissat innatraajugaasut affaat sinnerlugit kikkut ukunani suleqatigiittunik pilersitsissanersut pissanganarpoq. Aamma ilaatigut ilaa siumortarnikuuarput, amerlanerussuteqaqqaarluni naalakkersuisunngortitsineq taanna aqqusaartarnikuuarput, taava aamma ilaatigut tatiginnikkunnaarluni taasititsinerit aamma pikulasarnikuullutik. Taamatut immaqa najummatsernarsinnaasumik ilaasortamik ataatsimik amerlanerussuteqaqqaarnerat. Tamakkua ilaatigut qinersiviup ingerlanerani pisoqarneranut tunngaviusartorujussuunikuupput, taamaattumik takussavarput amerlanerussuteqarluartitsisumik mass partiit pingasuussanersut imaluunniit partiit marluussanersut takussavarput imaluunniit partiit amerlanerussanersut. Kisianni pingasunit amerlanerusunik eqqaamanerlunngikkuma suleqatigiinneq takunikuunnginnanngilagut. Aamma taamaasagunik naaperiaanerpassuit. Suu. Ilaa. Aap. Partiitut naleqartitat assigiinngippallaarlutik. Aap. Taanna nalaaneqarsinnaavoq. Noah, unnuk uagut unnupput, aap, naajartorpoq. Kingumut eqqaalaariaratsigit. Tassa Uummannamiit toqqaannartumik attaveqarpugut. Suu. Sisimiunut, Qaqortumut, Nuummullu. Danmarkimiillu aamma ilanngutassiamik takusaqarpugut. Tassa Danmarkimi uani kalaaleqativut Danmarkimiittut aamma malinnaasorujussuupput. Suu. Tupinnanngitsumik. Immaqa ilaat tamasaqaatit. Danmarkimiillu massakkut tallimat qeqqarluni. Aap. Kisitsisit Aasianni utaqqinerani, Nivi Nielsen tusaalaasavarput, tassa musikvideo Nivi Nielsen Tusaalaasarput. Taava tassa qujassaagut. Aperilaalerpunga, Mati, unnummut uagut Noahlu qujassuugut. Uatsilaarooq. Musikvideo kisiat takilaariarlugu qujajumaarpugut. Aa, suu. Tulukka suluisa siaarneri tusaallugit ingerlavunga. Eqqarsaatit sarsuasut malillugit ingerlavugut. Tuluttut qaqqat akornanni. Qulitsinni kaverusarpatigut. Kisimi tappavani ilisigaluta. Tappavani piumasani tamaasa pigai. Isigisani tamaasa ingerlavigai. Suloqarlunga takorloortuaannarpara. Tappavani piumasani tamaasa pigai. Isigisani tamaasa ingerlavigai. Tassa oqaatigisinnaavarput partiit siulittaasui, partiit arfinillit siulittaasui maani aallakaatitsivitsinni katersuummata, tassuugu piareerutta maani naatsunnguamik naggataarutaasumik oqallitsissavagut. Kisitsisit maannamut suli amigaatigigaluarpagut Aasianninngaanneersut aamma Qaqortuminngaanneersut, kisianni apeqqutaavoq taakkua qaqugu piareersinnaanersut, taavalu aamma kisitsisinik qanoq allanngortitsigissanersut apeqqutaasorujussuugaluarpoq. Kisianni kisitsisit maannamut erseqqissinikannereernikuupput qanoq inissittoqarsinnaaneranik. Kisitsisit maannamut takusinnaasagut tassaapput ukua agguataarneri, soorlu assersuutigalugu uku Kalaallit Nunaanni tamakkerlugu, nuna tamakkerlugu kisitsinerit 98 procentiisa naammassineranni maannamut imatut inissikkallarmata Demokraatit siuariarmata 21,0 procentimik, tulliullutik Naleraq siuariarput 12,1 procentimik, Inuit Ataqatigiit kinguariarput 15 procentimik, Siumut kinguariarput 14,5 procentimik, Atassut siuarialaarpoq 0,2 procentimik, kiisalu Qulleq nuna tamakkerlugu aamma taaguunneqarsimalluni 264-init. Kisitsisit tassa taamaakkallarput. Taaguunneqarnerpaat qulit taakkua takulaartuugutsigit, amerlanerpaanit taaneqarsimasoq tassaavoq Jens Frederik Nielsen Demokraatineersoq. Tulliulluni Inuit Ataqatigiinneersoq Múte Bourup Egede, pingajuattut Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqameersoq, partiiqataalu Pele Broberg tulliuppoq. Taava Anna Wangenheim nummer 5-itut inissippoq Demokraatineersoq, nummer 6-itut Aqqalu C. Jeremiassen, 7-itut Erik Jensen Siumumeersoq, Siumuqataa Kim Kielsen nummer 8-tut, nummer 9-tut Naleqqameersoq Jens Napaattooq inissippoq, Demokraatininngaanneersorlu Nivi Olsen nummer 10-tut inissilluni. Soorlu takusinnaasassitut tassa partiit siulittaasui maani katersuupput. Inissillualaariarlugit oqallinneq naatsunnguaq ingerlatissavarput. Maannamut kisitsisit imaapput takusinnaasagut. Kisitsisit kisinneqartut 98 procentii naapertorlugit taamatut isikkoqarput. Maannamullu kisitsisaagallartut naapertorlugit qinersinermi ajugaasutut taaneqarsinnaagunarpoq Demokraatit, Demokraatit siulittaasuat pilluarit. Ilissi aamma angusasi maanna takusinnaavasi. Oqaaseqarfigilaassagussigit siulliullutit Jens Frederik Nielsen illit oqaaseqartissavakkit. Tassami soorunami tupaallannartuuvoq uatsinnut. Isumalluarnikuuvugut aamma misigisimavugut oqariartuutigut ersarissumik. Inuit Ataqatigiit apuunnikuullugit kisianni naatsorsuutigisimanngikkaluarparput taamatut qinersineq allannguitigissasoq. Taamaattorli soorunami nuannaarpugut kisianni aamma nalunngilarput akisussaaffeerujussuaq maannakkut uatsinnut tunniunneqartoq. Isumaqatiginninniarnerit allallu pingaarutilerujorujussuit oqaloqatigiinnerit maannakkut tullinnguuttussaapput. Taamaammat suliassaq tassami qinersineq naammassigaluartoq politikkertaa aatsaat aallartilaarpoq. Naleraq, ilissi partii annersaat tulliattut maanna inissippusi. Sunaana iluatsissimagissi? Immaqa aamma oqariartuut sineriak tamakkerlugu sulerusunneq. Taanna malunnarpoq tigulluarneqarsimasoq. Taamaammat massakkut iluatsitatut immaqa taasinnaasarput tassaavoq siulittaasoq ukiorpassuarni politikkimiissimasoq uani taarserneqarmat ernumassutigineqartoq takutikkatsigu ernumassutissaqanngitsoq aamma innuttaasut tatigigaatigut aamma. Kinguariartutut taaneqarsinnaasoq tassaapput tassa naalakkersuisuutitaqartut partiit Inuit Ataqatigiit siulittaasuat siullioriaruit, Múte Bourup Egede, inernera qinersinerup taamatut inissinnersoq qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa siullermik uagut qinersineq soorunami innuttaasut qinersinerit ataqqeqqissaarparput. Aammalu iluarisimaarlugu qinersiartortut taama amerlatigimmata. Taanna oqallisaanikuummat ernumanartutut qinersiartortartut ikiliartornerat. Taamaattorli aamma qinersineq ataqqillugu. Kisianni aamma akisussaaffik qinigaaffimmi uani qaangiuttumi annertuut tigummisimavarput. Inatsisit annertuut allannguinerit ingerlassimavagut. Taakkua aamma naalakkersuisuunermi taamatut siuttuunermi ingerlatat. Aamma inuiaqatigiinninngaanniit qanoq nalilersorneqarneri uani takusinnaavagut aamma ilaatigut. Sulili piviusunngortinneri, timitalernerit takkutinngillat, ukiunilu aggersuni takuneqalertussaavoq. Taakkua suliarineqarsimasut qanoq siunertaqarlutik takorluugaallutillu inissisimanersut. Oqaluttuarineqarnikuupput illuatungaani, uagut illuatungaani takorluukkagut inatsisit massakkut timitalerneqarsimanerminni piviusunngortinneqarnerminni toqqammavissaa ikaarsaarfigineqalertussaapput ukiup uumap aallartinneraninngaanniit. Tulliullugu aperiniaraluarparput Erik Jensen, Siumut siulittaasua. Tassa uani qinersinermi imatut inerneqarpoq ilissi oqarsinnaavugut tassa ajorsartutut. Qanoq illit oqaaseqarfigivit taanna? Oqaaseqarfigisinnaaviuk? Siullermik periarfissaminnik iluatsillugu pilluaqqujumavakka partiit anginerpaanngortut aammalu siuariartut Jens Frederik Nielsen, pilluakutsoorit nunatsinni massakkut partiimi anginerpaanngortumi siuttunngorputit, inuiaqatigiillu pisussaaffiliinerat taanna aamma maniguulluni ingerlatassaq tigulluarit tusaasinnaavara, ingerlalluarnissassinnik soorunami kissaappassi. Illuatungaatigut uagut partiimi, uanga partiimi siulittaajutut, oqaluttuarisaanermi partii Siumut aatsaat taama angusarlutsigisoq maannakkut nalaapparput. Taamaattumik uanga akiussaaffik tamakkiisoq paarivara. Taassumalu malitsigisaanik aamma innuttaasut qinersinerat ataqqeqqissaarparput Siumuminngaanniit sineriammi tamani qineqqusaartitagut innuttaasut pillugit, inoqarfiit minnerit pillugit ilungersorluta suliniarsimavugut, aaqqissuusseqqinnerit oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqartussat suliarisimavagut, taakkulu akeqarput. Taamaattumik innuttaasut taasisimanerat ataqqeqqissaarparput, aammalu akiussaaffik tamakkiisoq uanniippoq, taamaattumillu aamma pisussaaffigivara siulersuisuunikka piaartumik aggersassallugit, taannalu oqariartuutigivara Katuami qanittumi oqalugiarninni. Ulluni qannerpaani immikkut ittumik siulersuisuunikka oqaloqatigissavakka taavalu qanoq alloriaqqittoqarnissaa taamaalilluta nalersorsinnaaniassagatsigu. Oqaluttuarisaanermi killiffipput imaannaanngitsoq piaartumik Siumut tunngavia aallaavigisaa inuiaallu pisussaaffimmik tunniussimanerat taanna aallaavigalugu ingerlassimasarput massakkut killiffia ilungersunarmat taamatut aalajangernerput ingerlapparput. Imatut aperisoqarsinnaavoq aamma soorlu allani, nunani allani aamma periusaasartut eqqarsaatigalugit partiit siulittaasuat akisussaaffimmik tigusillutik tunuartarput. Tamakkuninnga eqqarsaateqarpit? Periarfissat assigiinngitsut takujumaarpagut qanoq oqariartorumaarnerluta. Sinngutigeqqaalaartigu taamaattumillu susoqarumaarnersoq takujumaarparput ulluni qaninnerpaani, kisianni akiussaaffik tamakkiisoq uanga tigullugu tunuarnissannik pisoqassappat taanna tunuarsimaarfiginavianngilara. Oqaluttuarisaanermi killiffik imaannaannginnerpaaq akisussaaffigisaa qimarratiginnavianngilara. Aqqalu C. Jeremiassen, ilissi angusarsi maannamut qanoq igiviuk, imatut isikkoqarpasima soorlu suli taamatut inissisimasusi? Tassami oqaatigilluaannassagaanni 1980-ikkunnili Atassut qinersinerit tulleriit siuariaateqarput kingulleq. Maannakkut qinersinerit tulleriit marluk siuariaateqarfigivavut. Ersiutaavorlu aamma tassani qinersisartut Atassutip oqariartuutigisartagai tatigivai. Qinersisartugut aalajaattuusut tassani oqariartorput. Ajunngitsumik sallaatsumik siuariartorneq toqqarusussimavaat. Aamma tupaallaatigivallaanngilara uani partiitoqqatut inissisimanitsinni ukununnga partiinut nutaanerusunik sanillersuutissagutta unammillersinnaanerput allaanerukannerpoq, partiitoqqat ingerlariaasaannik sorlaqarfeqaratta imaaliinnarluta sukkatigisumik taama isumani allanngortitsisinnaasuunnginnatta. Taamaattorli takusinnaareerparput uani siuariaat annertugisassaanngikkaluaq qiviassagaanni allaat ilaasortaatitaaruttarnikuugaluarluta Inatsisartuni. Qinersisartut oqariartorput suli Atassut piussooq Inatsisartuni. Taannalu aamma eqqanaarnarpoq. Taamaammat naammagisimaarlugu aamma nuannaarutigalugu inuit taama tatiginnitsigimmata qinersisit inuttut nammineq eqqarsaatigissagukkit nuannaarpunga aamma qinersisorpassuarnut qujavunga. Pilluaqqullugulu aamma Jens Frederik pilluarujussuari angusarnik. Torrak ajunngeqaaq. Karl Ingemann, angusarsi illit qanoq nalilersinnaaviuk, nutaajuvusi partiit? Tassa uangattaaq pilluaqqurusuppassi tamassi. Qujanarujussuarlu. Partiitut nutaatut uanga nalilerusuppara taamatut torrutiinnavillugu piffissaq kingullerpaaq ilanngunnitsinni aamma ilanngukkusunnitsinni qaqigatta assut nuannaarutigaarput, kisiannili inernera ahoraarutissanngikkakkaluartoq iserfigerusutarput, iserfigaarput, neriulluta aamma ingerlaqqikkutta aamma angusaqarluarnerulluta piumaarluta. Aatsaannguaq oqarfigineqarpunga siutikkut kisitsisit nuna tamakkerlugu takusagut taakku uku. Taakkunani suli Nuuk ilanngunneqarsimanngitsoq. Nuuk. Aap. Kisianni maannamut kisitsisit pigisagut naapertorlugit Demokraatit siuaqqapput. Demokraatit ilissi naalakkersuisunngortitsiniassagussi. Massakkut kisitsisit oqarfigineqarpunga eqqortut ikkussuunneqarput. Aajuku kisitsisit imatut isikkoqarput, 88 procentimut killipput Nuuk ilanngullugu. Taamaattumik apeqqutigerusuppara Demokraatit ilissi naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatigiinniarnissamut naatsorsuutigineqarsinnaagunarpusi. Ileqquuvoq partiit anginerpaanngortoq isumaqatigiinniarnermi ingerlatsisarnera. Isumaqatigiinniarnissamut atatillugu kikkut qiviaqqaassavisigit? Tassa Demokraatininngaanniit pingaaruteqarpoq assagut isaassinissarput tamanut. Aamma piffissaq ataatsimoorfiusariaqarpoq nunap avataani pisut eqqarsaatigalu, taamaammat Demokraatininngaanniit maniguulluta partiit tamaavisa oqaloqatiginissaat piareersimavugut. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartoq ataatsimoorfissarsiorneq pingaartumik nunap avataani pisut eqqarsaatigalugit. Aap, isumaqatiginniutissat imaassinnaavoq ilai oqimaattut. Kisianni taakkua ammasumik orninneqartariaqarput. Apeqqutini suut partiini allani akissutissarsioqqaassavisigit, suut pingaartissavisigit? Tassami qineqqusaarutiginikuuarput ilaatigut aalisarnermut tunngasut, taakkua allanngortinnissaat. Qineqqusaarutiginikuuarput ilaatigut inatsisit allat suliarineqarnikut, aaqqissuusseqqinnerit ilaat suliarineqarnikut naleqqussarnissaat. Aamma qineqqusaarutiginikuuarput toqqissisimanartumik USA-mut tunngasut, taakkua passunniarlugit. Taavalu naalagaaffinngornermi oqalunneq taanna toqqammavilioriarluni puigorfik aallartinnagu, ila toqqissisimanartumik alloriartitsinerit taakkua neriorsuutiginikuuagut sorsuutiginiarlugit. Taamaammat taakku aamma toqqammaviujumaarput isumaqatiginninniarnerni. Kisianni oqarnittut assagut isaassavagut tamanut aamma naaperiaanissamut piareersimavugut, pisariaqartippaa aamma nunarput. Kisitsisit qivialaaraanni maannamuugallartoq takuneqarsinnaareerpoq Demokraatit Nalerarlu taakku tulleriittut. Aggersassavisigut tulliullugit naak tunngaviusumik immaqa isumaqatigiissuteqareeraluartusi naalagaaffinngornissamut tunngasut soorlu eqqarsaatigalugu? Tassami oqaloqatigiissuugut, aamma partiit tamarmik oqaloqatigiissuagut. Naleraq kusanartorujorujussuarmik aamma siuariartorput. Nunatsinni maannakkut takusinnaasavut aallaavigalugu partiit anginerpaat tulliuvoq. Taamaammat soorunami avaqqunneqarsinnaanngillat. Kisianni isumaqarpunga aamma oqaatigisariaqarlugu partiit sinneri taakkua sumilluunniit mattunneqanngillat. Ataatsimoorfissamik nunarput atorfissaqartitsivoq soorunami. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit tamanut ingerlattussaavagut. Nunarsuarmi pisut ilaatigut najummatsisimanartorujussuupput. Taannalu nunatsinni nukittuumik nipeqarnissaq aamma nipi ataatsimoorfiusoq ataasiusoq taanna atorfissaqartittussaavaa. Apeqqut Pele Broberg, ilissi qanoq ammatigivisi suleqatiginninnissamut? Tassa naggataaratta aamma partiit siuttui tamatta ersarissorujussuarmik taavarput. Mattussinngivissorpugut. Aamma soorunami siuttuusimagaluarutta aamma taamaassimassagaluarpoq. Suleqatissarsiornani politikkertoqarsinnaanngilaq. Suleqatissarsiorluni politikkertussaavugut. Taamaammat uanga naatsorsuutigilluinnarpara aamma ulluni tulliuttuni takkuttussani oqaloqatigisussaassallutigit qinigaasussat qanoq inissisimanerput pillugu. Taavalu aamma suut naaperiaatit naatsorsuutigissanerigut, kisianni aamma ersarissumik taassagunarpara aamma taama assigiinngitsigigunanngikkaluarpugut partiinut allanut massakkut allannguerusuttunut sanilliullugu. Taamaammat uagut aamma torersumik ingerlaaqqinnissaq takorloorparput, minnerunngitsumik eqqarsaatigalugu avataaniit qanoq sunniutiginiarsarinikuutiginersut, suna oqallisigissaneripput, uatsinnullu pingaarnerpaajuaannarpoq tassa nunatta inui toqqissillutik ineriartornermut peqataatinnissaannik sineriak tamaat oqariartuut tamaviaarutigissallugu. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara aamma qaaqquneqassagutta taava oqaloqatigiinnermi peqataajumaarluta soorunami. Naggataatigut apeqqutigilaarlara, qaqugu aggersaaneq aallartissappat, Jens Frederik Nielsen? Soorunami sineqqaalaassavagut aamma tamualaassavarput. Taava soorunami aamma partiitsinni siulersuisuunerit oqaluuttussaavagut. Kisianni piffissaq qaninnerpaamik oqaloqatigiinnerit taakkua aallartittariaqarput, nunarput siulersorneqarnissaminut soorunami atorfissaqartitsivoq. Naatsuaraarsuarmi partiit sinneri akitissavakka, siulliulluni nappaagami Múte Bourup Egede. Takanna. Tassa uagut soorunami piareersimavugut, taama qamani pilluaqqoqqissavassi oqaatiginnginnakku siullermeerninni. Taamaattorli aamma isumaqatiginninniarnerit imaqartussaapput. Massakkut qinersisartut takutippaat kikkut siuttuunissaanik periarfissinniarnerlugit. Partiit massakkut nutaajunerusut taaneqarsinnaasut marluk siuttuusasut taakkua siunnerfigineqarpoq. Taakkua suna neqeroorutissarivaat, qanoq isumaqatiginninniarusuppat, qanoq imarisalinnut suliaqarusuppat, Inuit Ataqatigiinninngaanniit akisussaaffimmik tigusinermik qimarratiginninngisaannarpugut, taamaattorli aamma naleqartitaqarpugut, taamaammat tusaanissaat qilanaaraagut suut neqeroorutiginiarneqarnersut. Erik Jensen. Uagut taama taamatut inissisimavugut. Aaqqissuusseqqinnerit annertuut aamma pisariallit isumaqarpunga malillugu ingerlannikuuagut inoqarfiit minnerit tunitsivii aalisartullu ineriartoqqinnissaannut tunngassuteqartut taakkua qanoq allanngortinniarneqarnissaat assersuutigalugu paaserusunnassaaq neqeroorutiginiarneqarnersoq. Sukumiisumik tamakkua eqqartornissaannut soorunami qilanaarpugut paasissallugu qanoruna isumaqarpiartut taavalu taakkua qanoq aaqqinniarneqartut. Tassa nunatta inui inoqarfiillu tamarmik qanoq ineriartortinniarneqarpat naleqartitagut aammalu pingaartitagut qineqqusaarutigisimasugut piviusorsiortumillu taakkua toqqamavigisimasagut taakkua qimannginnissaat soorunami pingaartipparput, kisianni suleqatigiinnissamut akisussaaffimmillu tigusinissamut uagut tunuarsimaarnikuunngisaannarpugut aamma oqaluttuarisaanermut Siumup taanna takutinnikuuaa. Aqqalu Zachariassen. Tassami apeqqutaasuaannarpoq aamma partiit naleqartitaannut tunngatillugu qanoq naaperiuteqarnissaq. Politikkini niueqatigiinnermi aallaaveqarpoq. Uanilu suut akornatsinni niuerutigisinnaaneqarnersut suullu ineqartariaqassanersut oqaloqatigiissutigisariaqartussaavoq, taamaattumik maannakkunngooq oqareersinnaanngilanga tassa marluulluta talerperliugatta automatiskimik suleqatigiinnissaq tassani eqqanaarnartoq atagu takoqqaalaassuarput aamma sineqqaarnissaq pisariaqarpoq tassani suna tamaasa inngutigeqqaalaartariaqartussaammat tunngaviusumilli aamma Atassummi akisussaaffimmik tigusisarnikooqaagut 1995-iminngaanniillu naalakkersuisooqataasalernitsinninngaanniit tassani ilaatigorarluni partiimut akisusarsimagaluaqisumik taamaattoq arlaatigut qanoq naaperiaasoqarsinnaanissaa peqqutaajumaarpoq, taannaajumaarporlu aamma qitiutinneqartussaq, akisussaaffilerneqarpoq partiit anginerpaanngortoq. Taannalu aggersaapput soorunami aamma tusarnaariarumaarpugut kaffiutaallu qanoq mamartiginersoq usseriartulaarlugu oqartarnerattut. Naggataatigut Karl Ingemann, tassa maannamut kisitsisit nalugaluarpagut qanoq inerneqassanersut, nalugaluarparput aamma isernersusi Inatsisartut, kisianni arlaannik oqariartuuteqassagaluaruit suut eqqumaffigisariaqarpaat uku partiit naatsunnguamik? Tassa isumaqarpunga aalisarnermut inatsit taanna pingaartorujussuusoq. Aalisartuusugut uagut assut qiviartajoorsimavarput iluarsiarsartaalu iluarsineqartariaqartut. Taavalu nunatta inissisimanera nunarsuarmi allanut soqutigineqaqisoq. Isumaqarpunga aningaasarsiutigalugu taanna ingerlalertariaqartugut nunatta sumiissusia. Taamaalilluta qutsavigisinnaanngorpagut maani najuuttut, tassalu Pele Broberg Naleqqap siulittaasua, Siumup siulittaasua Erik Jensen, Qulliup siulittaasua Karl Ingemann, Jens Frederik Nielsen Demokraatit siulittaasuat, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen. Qujanaq. Taamaalilluta unnuk ulloq unnullu qinersivik pillugu aallakaatitsinerput tamaanga naammassinialissavarput. Qineqqusaartut, taasisartut, maani suleqataasut innuttaasullu isiginnaartut tamassi unnummut qujanaq.